Myango má bwâm ka póndá Marko. Marko epasa boso. Bebotedi ba myango má bwâm má Yesu Kristo muna lóba, kana e tilabɛnɔ́ ó mutɔpedabudi Yesaya ná: Ombwâ na malómá moto á myá mwɛndi ó wala wá ó ɓosó, Númɛ́ndɛ́ pɔŋgɛ́ ŋgeá ŋgɔ́. Dói lá muláŋgwedi díseŋgáɓɛ ó eyáŋ ná, Pɔŋgɔ́ ŋgeá saŋgó, tɛ́sɛ́ maŋgeá máō ná sim. Yohane a tá a búsá ó eyáŋ, a dubisɛ, a láŋgwa dubisɛ lá játɛ lɛ́ ó nyólo á lakisɛ lá myobé. Ndé ekombo á Yudéa yɛ́sɛ̄ na bato ɓá Yerusalɛm ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá pɔ̄ na mɔ́, ɓá dubisá ɓɛ́ na mɔ́ ó mɔpí má Yɔrdan, kana ɓá tánɔ̄ ɓá púsɛ́lɛ́ myobé mábū. Yohane a tá ndé a ɓɔ́tɔ nyɔ á kamɛl na ŋgóndɛ́ yobo á nyama ó eduá áō. A tá ndé a ɗá ɓesɛ̌lɛ na ɓɔmbɔ́ ɓá ndɔ́mbí. Ndé a tá a láŋgwa, a kwála ná, “Mɔ̌ a mawámbá mbúsa, nú búkí mbá ŋgínya. Nyéná na sí ɗoŋgamɛn núŋgamɛ wásē ó wunja msiŋga má ɓetámbí ɓáō. Na dubísɛ ndé binyɔ́ na madíɓá, ndé mɔ́ a mɛndɛ́ dubisɛ binyɔ́ na mudî musáŋgí.” Ndé ó míminyá Yesu a tá a wá ó Nasarɛti nyá Galiléa, na mɔ́ a dubísá ɓɛ́ na Yohane ó Yɔrdan. Ndé diɓóki mɛ́nɛ́ á wúnɔ̄ ó madíɓá, na mɔ́ ɛ́nɛ́ mɔ́ny e tíndâ, Mudimu masibá ó mɔ́ny áō ka mbeŋgá. Ndé dói dí tá dí wá ó mɔ́ny ná, Wa ndé we mú na myándolo, na dɔlí swanu wá. Na diɓóki mɛ́nɛ́ mudimu dí ɛ́lɛ́ mɔ́ ó eyáŋ. Ndé a tá ó eyáŋ mwǎnɛ́ má minyá, á kekísá ɓɛ́ na Satan. A tá á ja na nyama eyídí, ndé aŋgel í tá í ɓoléá mɔ́. Ó mbúsá putabɛlɛ lá Yohane, Yesu a tá a pɔ̄ ó Galiléa, a láŋgwá myaŋgó má bwâm má lóba mɔ́ ná, Ponda e malónda, jania lá lóba já ɓɛ́ɓɛ́, Binyɔ́ á tɛ́lɛ́, dúbɛ́ myaŋgó má bwâm. Ndé ní póndá á tánɔ́ á ɗaŋgwá sambanɛ múnja má Galiléa, na mɔ́ ɛ́nɛ́ Simɔn na Andréa, múna nyaŋgó á Simɔn. Ɓá mapimbá epésɛ ó múnja. Eɓánjá ɓá tá ndé bato ɓá musombó. Na Yesu a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ bupɛ́ mbá, na matimbisɛ́ binyɔ́ basombwɛ́ ɓato. Na diɓóki mɛ́nɛ́ ɓé esɛ́lɛ́ bepésɛ, ɓá bupɛ́ mɔ́. Ndé á sísédinɔ́ ó ɓosóson, na mɔ́ ɛ́nɛ́ Yakobo múna Sebedeo na múna nyaŋgó Yohane. Ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓé ó ɓɔ́lɔ, ɓá ɓaŋgwa bepésɛ. Na mɔ́ á ɓélɛ́ ɓaɓɔ́ diɓóki mɛ́nɛ́. Na ɓaɓɔ́ ɓé esɛ́lɛ́ saŋgó ábū Sebedeo ó ɓɔ́lɔ na baɓoledi, na ɓaɓɔ́ ɓá alá bupɛ mɔ́. Ndé ɓá tá ɓá pɔ̄ ó Kapɛrnaum. Na diɓóki mɛ́nɛ́ íŋgéá ó ndáɓo á ndoŋgámɛn ó búnyá ɓá wúmsɛ, á kumwá léɛ. Ndé ɓá tá búbá ónyólá ɓelédí ɓáō. Eɓánjá a tá a léɛ ɓaɓɔ́ ka mɔɔ́ nú bɛ́n ɗói see tɔ ka ɓabíedi ɓá kálata lóba. Ndé diɓóki mɛ́nɛ́ moto mɔɔ́ a tá ó ndáɓo ábū nyá ndoŋgámɛn, nú tá nú ɓɛ́nɛ́ mudimu sí sáŋgí. Na mɔ́ á tɛ́ muséá, mɔ́ ná, “A Yesu nyá Nasarɛt, tika lambo lé o tɛ́tɛ́ na bisɔ́ na wá e? O pɔ́í ndé ó nyamsɛ bísɔ́ e? Zibí diawénɔ, ná bosáŋgí nyá lóba.” Na Yesu á ɗómɛá mɔ́, á kwálá ná, Kɔ́ ná pí, búsá na mɔ́. Na mudimu sí sáŋgí mú símásímánɛ́ mɔ́, mú tɛ́ muséá ó mɔ́ny-mɔ́ny, mú búsá na mɔ́. Ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá búba, ka nyéná bú wanɛlɛ́ ná, Dîn lé ndé nɛ́, ɓelédí ɓá pényá na ɓá ŋgínya ɓên. A manyá na midí mí sísáŋgí mɛ́sɛ̄ na mɔ́ mí seŋgánɛ́ mɔ́. Na mumban máō mú búsá diɓóki mɛ́nɛ́ ó ekombo á Galiléa yɛ́sɛ̄. Na diɓóki mɛ́nɛ́ ɓá búsá ó ndáɓo á ndoŋgámɛn mwembá na Yakobo na Yohane. Ɓá pɔ̄ ó ndáɓo á Simɔn na Andréa. Ndé nyaŋgó á Petro nyá dibâ a tá á naŋgá na ŋgɔ̌ na ɓaɓɔ́ ɓá láŋgwéá mɔ́ diɓóki mɛ́nɛ́ ónyólá áō. Na mɔ́ á alá na mɔ́, á kwɛ́ mɔ́ diyá, á tɛ́sɛ́ mɔ́, na ŋgɔ̌ nyé e sɛ́lɛ́ mɔ́, na mɔ́ á ɓoléá ɓaɓɔ́. Ndé ebíámu é pɔínɔ̄, kɛ́ wéi í másiɓa, na ɓaɓɔ́ ɓá wánéá mɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá bóa na ɓá midí má ɓobé. Ndé mundi mwɛ́sɛ̄ mú tá mú kɔtɔ́mɛ́ ó jɔmbɛ, na mɔ́ á ɓɔ́lísɛ́ jǐta ɓéná ɓá tá ɓá taká na nyay na nyay á mabóa. Á búsísɛ́ pɛ́ jǐta lá midí má ɓobé. Nde a sésɛlɛ midi má ɓoɓé mí tɔpɔ, eɓánjá mí tá mí bíá mɔ́. Ndé ó mesanedi kɛ búnyá ɓósí ɓédí jésɛlɛ, a tá a tɛ́mɛ á busa ala ó wúma íwɛ́ŋgɛ́mɛ́dí, á kánɛ́ ótên. Ndé Simɔn na ɓáɓéná ɓá tá na mɔ́ ɓá tá ɓá alá bupɛ mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ́ mɔ́, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ɓɛ́sɛ̄ ɓá mapúlísɛ́ wá.” Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Esɛlɛ bisɔ já a le ó mindi mípɛ́pɛ́ na nálangwe pɛ́ ótên. Eɓánjá ónyólá níka ndé nápɔínɔ.» Ndé a tá ala a láŋgwá ó mandáɓo mábū má ndoŋga mɛ́n ó Galiléa nyɛ́sɛ̄, a búsisɛ pɛ́ midi má ɓoɓé. Ndé moto a mulɔŋgɔ́ a tá a pɔ na mɔ́, á númá maɓɔ́ŋgɔ́ ó ɓosó ɓáō, á sɔ́sɔ́mɛ́ mɔ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “We medi tɛ́ we na ó saŋgisɛ mbá?” Na Yesu á ɓwá ndedí, á sámbísɛ́ diá láō, a tapa mɔ, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Na e médi, saŋga.” Na diɓóki mɛ́nɛ́ mulɔŋgɔ́ mú nyɔ́ŋgɔ́ mɔ́ ónyólo, na mɔ́ á sáŋga. Na Yesu á ɗóméá mɔ́, á búsísɛ́ mɔ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Obíya pɔ́n o sí láŋgwea tɔ moto tɔ lambo. Ndé alá ndé ó léɛlɛ wa mɛ́nɛ́ ómbóá prizi, ó ɓole ónyólá sáŋgisa ɓɛ lɔ́ŋgɔ́ njé Móse á tɛ́sɛ́nɔ́ ná níka é ɓɛ́ ɓaɓɔ́ mbóŋ.” Na mɔ́ á búsa, á kumá láŋgwa níka wúma yɛ́sɛ̄, á pambilánɛ́ dílambo kanyéná Yesu a sí ta pɛ́ á wɛlɛ́ wala ó mundi ó mpoma, a tá ndé á ja ó mbúsá mundi ó wúma íwɛ́ŋgɛ́mɛ́dí. Ndé ɓá tá ɓá wá ó bepasi ɓɛ́sɛ̄ ɓá pɔ na mɔ́. Marko bepasi ɓéba. Nde ó mbúsá ŋgusa míá a tá pɛ́tɛ́ íŋgéá ó Kapɛrnaum. Ndé é tá é bíánɛ́ ná e ómbóa. Na jǐta ɓá kɔtɔ́mɛ́ kanyéná tɔ ó jɔmbɛ epólo é sí ta pɛ́, na mɔ́ á láŋgwéá ɓaɓɔ́ eyala. Ndé ɓato ɓá tá ɓá pɔ, ɓá wánéá mɔ́ moto a njembɛ́lɛ nú tá nú ɓambáɓɛ́ na ɓánɛ̌. Ndé kaná ɓá sí tanɔ́ ɓá wɛlɛ́ pɔmɔ́ ɓɛɓɛ ónyólá dimuti, na ɓaɓɔ́ ɓá wútá munyuá tɛ́ŋgɛnɛ wúma átánɔ. Ndé ɓá wútinɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá sibísɛ́ nɔŋgɔ léná moto a njembɛ́lɛ á tánɔ̄ á naŋga. Nde Yesu ɛ̂nnɔ́ jemea lábú, na mɔ́ á kwálánɛ́ nú moto a njembɛ́lɛ ná, “Amúna myǒɓé mɔ́ŋgɔ́ mí lakísá ɓɛ́.” Nde ɗoŋgo lá ɓabíedi ɓá kálata lóba ɓá tá ótên ɓá tá ɓá ja, ɓá dutéá ó milemá mábū ná, “Njé nún á matɔpɔnɔ́ níka é? A matɔpɔ́ ndé diɓena. Njá ená á lakísɛ́ myǒɓé é siɓɛ́ lóba mɔ́ mɛ́nɛ́ é?” Ndé diɓóki mɛ́nɛ́ Yesu á sɔínɔ̄ ó mudí máō ná ɓá madutéá níka na ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ónyólá njé ló madutianɔ́ níka ó miléma mányū e? Njikalambo dí ɓɔbí búkadínɛ́ e? Kwálanɛ moto a njembɛ́lɛ ná, ‘Myǒɓé mɔ́ŋgɔ́ mí lakísá ɓɛ́,’ tɔ kwála ná, ‘Tɛ́mɛ, nɔŋgɔ́ nɔŋgɔ lɔ́ŋgɔ́, ó ɗaŋgwa é?’ Ndé nálóbi e ná múná moto a ɓɛ̂n gínya ówásé ó lakisɛ myǒɓé.” Mɔ́ na nú moto a njembɛ́lɛ ná, “Na makwálanɛ́ wa ná, ‘Tɛ́mɛ, nɔŋgɔ́ nɔŋgɔ lɔ́ŋgɔ́, ala ómbóá áŋgɔ.’” Na mɔ́ á tɛ́mɛ á nɔŋgɔ́ nɔŋgɔ láō diɓóki mɛ́nɛ́, á búsá ó ɓosó ɓá ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Kanyéná ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá tanya, ɓá sésá lóba, ɓá kwáláná, Disɛ́ níŋ kalambo tǒm. Na mɔ́ á búsá pɛ́tɛ́ lá múdí má múnja, na dimuti lɛ́sɛ̄ dí pɔ na mɔ́, na mɔ́ á léɛ́ ɓaɓɔ́. Ndé kaná á tánɔ̄ á tómba, na mɔ́ ɛ́nɛ́ Lévi, múna Alfeo, a jái ó ndáɓo á njaŋgí, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Bupɛ mbá.” Na mɔ́ á tɛ́mɛ, á bupɛ́ mɔ́. Ndé nípódá á tánɔ̄ á já ó téɓedi ó ndáɓo áō, jǐta lá ɓakɔtedi na ɓáɓoɓé ɓá tá ɓá já ó téɓedi na Yesu na ɓókwedi ɓáō. Eɓánjá ɓá tá jǐta ɓá bupɛ́ mɔ́. Ndé ɓabíedi ɓá kálata lóba na Farisai ɓɛ̂nnɔ́ ná a madá na ɓáɓoɓé na ɓakɔtedi. Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, “Nɛ́nī a madá na nyɔ́ mwembá na ɓakɔtedi na ɓáɓoɓé.” Ndé Yesu á seŋgínɔ́ níka, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Ɓá bajɛ́ bwâm ɓá sí mapúlá mubolɛ́ myaŋga kɛ́ baɓóedi, na sí pɔi óɓelɛ ɓá tɛ́m ná sim ndé ɓá ɓoɓé. Ndé ɓókwedi ɓá Yoane na Farisai ɓá tá ɓá kándanɛ́ ɗá. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ, búwɛlɛ́ mɔ́ ná, “Ónyólá njé ɓókwedi ɓá Yoane na ɓá Farisai ɓá makándanɛnɔ́ ɗá, ndé ɓókwedi ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá si kándánɛ́ e.” Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Makɔ má mubáedi mé na mákándanɛ́ ɗá kɛ́ mubáedi e na ɓaɓɔ́ e? Etûm mubáedi é nɔ́ mwembá na ɓaɓɔ́, ɓá titi ná ɓá kándanɛ́ ɗá. Ndé mínyá mí mɛndɛ́ pɔ myé ná mubáedi á mɛ́ndɛnɔ́ nɔŋgɔɓɛlɛ ɓaɓɔ́, ɗeŋgɛsɔ́ ɓá makándanɛ́ ɗá ó bóbunya. Tɔ moto a sí maɓaŋgwá mulɛndi má diɓato má pényá ó edun na mbɔti, kɛ́ mú mapényá mú ɓaŋgwáɓɛ́ mú masumwá edun, na e nyawɛ́lɛ́ é ɓeŋgá ndé kola. Tɔ moto a sí mawɛ́lɛ́ mawo má pényá ó ɓedun ɓá ɓekaŋga, kɛ́ mawo má pényá má maɗó má ɓekaŋga, na mawo má ɓɔ́lɔnɛ na ɓekaŋga pɛ́. Ndé ɓá mawɛ́lɛ́ ndé mawo má pényá ó ɓekaŋga ɓá pényá.” Ndé a tá a tómbá ótéte na myóndá má mbasi ó búnyá ɓá wúmsɛ, na ɓókwedi ɓáō ó tómba lá bú lá ŋgeá ɓá kumwá búwa mbasi. Na Farisai ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Mbwɛtɛ, jé ɓá māɓolanɔ́ lambo dí sáŋgámɛ́n ó búnyá ɓá wúmsɛ e?” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lo sí láŋgi njé David á ɓolínɔ́, ní ponda á tánɔ́ á taka, á ɓónɔ́ njai, mɔ́ na ɓá ɓá tá na mɔ́ e, nɛ́ ní íŋgédinɔ́ ó ndáɓo á lóba, ní póndá Abiataa á tánɔ́ prisi ní ndɛ́nɛ, á ɗá ɓewolo ɓé tɛ́sɛ́ ɓɛ́ ó ɓosó ɓá lóba, ɓé náh ɓé sáŋgámɛ́n ɗáɓɛ́ na tɔ moto kɛ́ prisi mɔ́mɛ́nɛ́, á ɓolá pɛ́ ɓá ɓá tá na mɔ́ e.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Búnyá ɓá wúmsɛ bó wekáɓɛ ndé ónyólá moto, sé tɔ moto ónyólá búnyá ɓá wúmsɛ. Ónyólá níka, múná moto ndé e sáŋgwá búnyá ɓá wúmsɛ.” Marko bepasi ɓé lalo. Na mɔ́ íŋgéá pɛ́tɛ́ ó ndáɓo á ndoŋgámɛ́n, ndé moto mɔɔ́ a tá ótên nútá núɓɛ́nɛ́ diyá díwedí. Ndé ɓá tá ɓá sɔmɔ́ mɔ́ ná ŋga e ná á ɓɔ́lísɛ́ mɔ́ ó búnyá ɓá wúmsɛ, ná ɓá sɔnɛ mɔ́ njɔm. Na mɔ́ á kwálánɛ́ nú moto nútá núɓɛ́nɛ́ diyá díwedí ná, “Ɗá mwɛ́ tɛmɛ ótéten wan.” Mɔ́ na ɓaɓɔ́ ná, “Ye wonja ó ɓola ɓwǎm̀ ŋga ɓoɓé ó búnyá ɓá wúmsɛ, ó sunga loŋgɛ́ ŋga ɓwá mɔ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá kɔ́ mbúké. Na mɔ́ ómbwá ɓaɓɔ́ múdi na múdi na maliŋgá, á ɓwá ndutu. Ónyólá ɓwambí ɓá milemá mábū, á kwálánɛ́ nú moto ná, “Sambisɛ diá lɔ́ŋgɔ.” Na mɔ́ á sámbísɛ́ mɔ́, na diá láō dí timbá bwâm kadínɛ́. Na Farisai ɓá búsá diɓóki mɛ́nɛ́, ɓá weká mwane ónyólá áō. Ɓaá na ɓo na Erode, nɛ́ ní ɓénɔ̄ ná ɓá ɓwá mɔ́. Na Yesu á wɛ́ŋgɛ́mɛ́ yɛ́ na ɓókwedi ɓáō ɓɛɓɛ na múnja. Ndé dimutu díndɛ́nɛ dí wú ó Galiléa dí tá dí bupɛ́ mɔ́. Ndé dimutu díndɛ́nɛ dí wú ó Yudéa, ó Yerusalɛm na ó Iduméa na ó múnɛ́ múdí má Yɔrdan na ó epasa Tiro na Sidon. Dí seŋgínɔ́ mambo á ɓolínɔ̄, na mɔ́ dí pɔɔ́ na mɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná ɓá ɓonsanɛ mɔ́ ɓɔ́lɔ ó njɔma dimuti, ná dí sí ábɛ́ dí wálámɛ́nɛ́ mɔ́. Eɓánjá a tá a ɓɔ́lísɛ́ jǐta. Kanyé ná ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ sese ɓá tá ɓá kɔ́ mɔ́ ónyólo ó tápa mɔ́. Midí mí sí sáŋgí pɛ́ mí táɓɛ́ myɛ̂n tɛ́ mɔ́, mí makɔ́ wásē ó ɓosó ɓáō, mí tɛ́ misíá ná, “Wá wede mú na lóba.” Ndé a tá a ɗómea mɔ́ na iwíyɛ́ ná mí sí ɓolá ná á bíanɛ. Na mɔ́ ó ndéá ómɔ́ nyámu ɗóŋgó, áɓelɛ́ ɓá ɓé ná á tánɔ̄ a púla, na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ̄ na mɔ́. Na mɔ́ á tɛ́sɛ́ ɗômu na ɓá ɓaá ná ɓá ɓɛ́ na mɔ́, na ná á lómɛ ɓaɓɔ́ ó láŋgwa, na ó ɓɛ́nɛ ŋgínya ó búsisɛ midí má ɓoɓé. Á ɓolá Simon dina ná Pétro, á ɓolá pɛ́ Yakobo múná Sebedéo na Yoane, múná nyaŋgó á Yakobo, dina ná Boanerge, Níka nyɛ ndé ná ɓána ɓá ŋgádá lóba, na Andréya na Filipo na Bartoloméo na Matéo na Tomas na Yakobo, mún a Alfeo, na Tadeo na Simon, moto a Kanaan, na Yuda Iskariot, nyéná a nyándisɛ mɔ. Na mɔ́ a pɔ ó mbóa, na dimuti díkɔtɔ mɔ pɛ́ tɛ́, ka nyéná ɓá sí ta tɔ ɓá wɛlɛ́ ɗáɗá. Ndé ɓona ɓáō ɓá seŋgínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá búsá ó puteya mɔ́. Eɓánjá ɓá tá ɓá kwálá ná a mabóá njo. Na babíedi ɓá kálata lóba ɓéná ɓá wú ó Yerusalem ɓá kwálá ná, «Aɓɛ̂n Belsebul nana ónyólá mwane da midi má ɓoɓé ndé á mābúsisɛnɔ́ midi má ɓoɓé.» Na mɔ́ á ɓélɛ́ ɓaɓɔ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ó miníya ná, Nɛ́nī Satan e nɔ ná a búsísɛ Satan e, yé tɛ́ ná jania já ɓân, kɛ́ díjania dí tití náh dí tɛ́mɛ. Yé tɛ́ ná ndáɓo nyaa ɓân, kɛ́ ní ndáɓo e tití náh e tɛ́mɛ. Yé tɛ́ ná Satan a manánɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́, a ɓá nyólo, kɛ́ a tití náh a tɛ́mɛ, sula ó dí. Tɔ mɔ̌ a tití náh a túɓá ó ndáɓo á moto a ŋgínya ó dumba ɓémá ɓáō. Yé tɛ́ ná a sí sɛ́lɛ kaka moto a ŋgínya, tɔ ɗeŋgɛ a madumbá ndáɓo áō. Na mbálɛ na maláŋgwia binyɔ́ ná myo ɓé myɛ́sɛ́ mí mɛndɛ́ lakisa ɓɛ ɓána ɓá ɓato na maɓena pɛ́ tɔ njíka jǐta ɓá maɓenanɔ́. Ndé núnú matɔpɛ e diɓena a liŋgisɛ mudí musáŋgí, a sí makusá lakisɛ nátɛna na ó bwindea, ndé aɓɛ̂n jɔmɔ maɓoɓé nyá bwindea. Eɓánjá ɓá kwáli ná, «Aɓɛ̂n mudí musisáŋgí.» Ndé nyaŋgó na ɓoná nyaŋgó ɓá tá ɓá pɔ, ɓá tɛ́ mɔ́ ó ebóko, ɓá lómá ó ɓélɛ mɔ́. Ndé dimuti dí tá dí já díŋgɛlɛ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ombwá, nyɔŋgɔ́ na ɓoná nyɔŋgɔ́ ɓé ó ebóko, ɓá mapúlísɛ́ wá.” Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Njá e nyaŋgó ám na ɓoná nyaŋgó ám e? Na mɔ́ ó mbwá ɓá ɓá tá ɓá já díŋgɛlɛ mɔ́ múdi na múdi, a kwálá ná, Nyaŋgó ám na ɓoná nyaŋgó ám ɓân. Eɓánjá tɔ njá nú maɓolɛɛ́ jémea lá lóba, kɛ́ mɔ́ ndé e múná nyaŋgó ám nyá momé na nyá múto na nyaŋgó ám. Marko bepasi ɓénɛí. Ndé a tá pɛ́ tɛ́ á ɓoté á léɛ ó mbásǎn má múnja. Na dimuti díndɛ́nɛ díkɔtɔ́ mɛ́ ɓɛɓɛ na mɔ́, ka nyéná a tá á pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ, á ja ó múnja, ndé dimuti lɛ́sɛ̄ dí tá dí tɛ́mɛ́ ó mundi ɓɛɓɛ na múnja. Na mɔ́ á léɛ́ ɓaɓɔ́ jǐta lá mambo ó miníya, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ó ɓelédí ɓáō ná, Binyɔ́ séŋgá, ombwá, musáedi a tá a búsá ó myasɛlɛ mbólako. Ndé ó myasɛlɛ láō, ɗoŋgo dí tá dí kɔ́ ó ŋgeá, na lonɔ́ lópɔ lo soma mɔ́. Ɗoŋgo dí kɔ́ ó wúma maɗále, yé ná minyáŋgádú mí sí tanɔ́ jǐta, na mɔ́ í púmíá dibóki mɛ́nɛ́. Eɓánjá í sí ta í ɓɛ́nɛ́ minyáŋgádú mí pɔ́ti wásē, ndé wéi í búsinɔ́ na mɔ́ í búɓeya. Ndé ónyólá ná í sí ta í ɓɛ́nɛ́ myaŋgá na mɔ́ í wɔ́. Ɗoŋgo dí kɔ́ ó téte na ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́, ndé ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́ í nyákínɔ́ na mɔ́ í ɓá mɔ́, í sié ɓepumá. Ɗoŋgo pɛ́ dí kɔ́ ó minyáŋgádú má ɓwǎm̀, na mɔ́ í yá ɓepumá ɓéná ɓé tá ɓé nyaka ɓé tɔndɔ pɛ́. Ɗoŋgo dí yá mwalálo, ɗoŋgo mǔmutóɓá, ɗoŋgo pɛ́ e ɓwéya. Na mɔ́ á kwálá ná, Núnú ɓɛ́n matôy ó seŋga, á seŋge.» Ndé ní póndá á tánɔ̄ mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́, ɓá ɓéná ɓá tá na mɔ́ mwembá na ɗômu na ɓáɓǎ ɓá tá búwɛ́lɛ́ mɔ́ ónyólá miníya. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ ndé boláɓɛnɔ́ ó bíá ɓesoka ɓá janea lá lóba, ndé ɓánɛ́ ɓé ó ebóko. Mɛ́sɛ̄ má maɓoláɓɛ́ ndé ɓaɓɔ́ ó miníya ná ó jɛ́nɛ ɓá mɛ̌nɛ, ndé ɓá sí memba. Ó seŋga pɛ́ ɓá maseŋga, ndé ɓá sí masɔ́ntanɛ, ná ɓá sí yáɓɛ́ ɓáátɛlɛ́, ndé ɓá lakisa ɓɛ. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Losíbí mún muníya, nɛ́ ní sɔ́ ló mɛ́ndɛ́nɔ́ sɔ́ntanɛ mínɛ́ miníya mɛ́sɛ́ e? Musaedi amyasɛlɛ eyala. Bɔɔ be nde ŋgeya, uma eyala e myasá bɛlɛ nɔ́. Nde ɓá seŋgí tɛ́ mɔ́, na diɓóki mɛ́nɛ́ Satan á pɔ á sumá eyala yé ná é tá e myasá ɓɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ó miléma. Bánɛ́ ɓé ndé ka wúma maɗále, eyala é myasá ɓɛ́lɛ nɔ́. Ɓá seŋgí tɛ́ eyala, na diɓóki mɛ́nɛ́ ɓá kasá mɔ́ na munyɛŋgɛ. Ndé ɓá sibɛ́nɛ́ myaŋgá ótéte na bú, ɓá matiŋgámɛ́ ndé so na póndá. Ndé ndutu tɔ takisɛ ɓá pɔí tɛ́ ónyólá eyala, na diɓóki mɛ́nɛ́ ɓá sɔnjɔ. Ɓápɛ́pɛ́ pɛ́ ɓé ndé ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́, wúma eyala é myasá ɓɛ́lɛ nɔ́. Ɓé ndé ɓá ɓé ná ɓá seŋgí eyala, na mutaka má mú mundi má wásē, na mulɔ́ndɔ mwá ɓémá ɓá nyay na nyay á ɓepúlédí bí ŋgeya, ɓá ɓwá eyala na mɔ́ é sí é ɓepuma. Bánɛ́ pɛ́ ɓé ndé minyáŋgádú má ɓwǎm̀, wúma eyala é myasá ɓɛ́lɛ nɔ́. Ɓá seŋgí tɛ́ eyala, ɓá makasá mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá yá ɓepumá, ɗoŋgo mwalálò, ɗoŋgo mû mutóɓá, ɗoŋgo eɓwéya. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Etrukan e mawá na ɓɛ ndé ná é tɛ́sɛ ɓɛ ówásē limbi tɔ ówàsá nɔŋgɔ é. Sé tɔ ná é tɛ́sɛ ɓɛ ómɔ́ny é tɛ́sɛ neé, eɓánjá tɔ lambo dí sí wutam, kɛ́ ná dí mɛndɛ́ bísa ɓɛ. Tɔ lambo dí tití esoka, kɛ́ ná dí mɛndɛ́ búsa ó mwɛ́nɛn. Moto a ɓɛ̂n tɛ́ matôy ó seŋga, á seŋge. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Aŋgamɛyɛ ónyólá njé ló māseŋga nɔ́. Lo mɛndɛ́ ndé mɛnɛ ɓɛ na dimɛnɛ ló māmɛnɛnɛ nɔ́. Ndé ɓá mɛndɛ́ pɛ́ na ɓátea binyɔ́ ótên. Eɓánjá tɔ njá nú ɓɛ́n é mɛndɛ́ ɓola ɓɛ mɔ́. Ndé nú nú sí ɓɛ́n, ɓá mɛndɛ́ nɔŋgɔnɛ mɔ́ na yé mɔ́ mɛ́nɛ́ á ɓɛ̂n nɔ́. Na mɔ́ á kwálá ná, Jania lá lóba lé ndé byá ná moto ndé a wɛ́lɛ́ mbólako ó minyáŋgádú. Ndé á kɔ́ eyɔ́, á tɛ́mbɛ́ pɛ́ bulú na mwésé, ndé mbólako í púmea, í nyaka, mɔ́ mɛ́nɛ́ a sibí é nɛ́ni. Minyáŋgádú mí mayá ɓepumá na mɔ́ mɛ́nɛ́. Ewudú ndé é māsɛ́lɛ, ɗeŋgɛ mutété. Tɔ byá ná mísɔ má mbasi má lóndí ó mutété. Nde ɓepumá ɓó wu tɛ́, na diɓóki mɛ́nɛ́ á lómá diwɛndi lá mumbwa, eɓánjá póndá mumbwa e mapɔ. Na mɔ́ á kwálá ná, Njé dí mananɛnɔ́ jania lá lóba é? Tɔ njíka muníya dí malíanɛnɔ́ mɔ́ é? Jɛndɛ́ byá ná mbólako a búma, nyé ná e ɗɛ́ɓɛ́ tɛ́ ó minyáŋgádú, e saló búka mbólako yɛ́sɛ̄ ówásē. Ndé e ɗɛ́ɓɛ́ tɛ́, na mɔ́ e púmea, e búká mbota yɛ́sɛ̄ jasamɛ, e yá mikanjo míndɛ́nɛ, kanyɛ́ ná lonɔ̌ lá mɔ́ é ló mawɛlɛ́ ja ówàsá mulɔlɔkɔ máō. Oyinka jǐta lá miniya ndé átánɔ́ á láŋgwea ɓaɓɔ́ eyala, ka póndá ɓátánɔ́ ɓá wɛlɛ́ sɔ̂ŋtan mɔ́. A sí ta á kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ é sibɛ́ ó miniya ndé a tá á teléyɛ́ ɓókwedi ɓáō mɛ́sɛ̄ kɛ́ ɓé na ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́. Ndé ó bóbunyá, ní póndá ebí ámu é pɔ́inɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Esɛ́lɛ́ bisɔ́ jé kamɛnɛ ómúnɛ́ múdi. Ndé ɓá tá ɓá esɛ́lɛ́ dimuti ɓá alánɛ́ mɔ́ na bó ɓɔ́lɔ mɛ́nɛ́ átánɔ́. Ndé myɔ́lɔ mí pɛ́pɛ́pɛ́ mí tá na mɔ́. Ndé ŋgɔ á mudi níndɛ́nɛ e tá nyúŋga, ɓemunɛ ɓé kumwá kɔ́ ó ɓɔ́lɔ, kanyɛ́ ná ɓɔ́lɔ ɓó tá ɓó níya londa. Ndé mɔ́ a tála síná, á kɔ́ iyɔ́ ó mboŋga. Na ɓaɓɔ́ bú mwɛlɛ́ mɔ́, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Amulédi, e tití wá tɔ lambo kɛ́ diwédi é!” Ndé úmwɛ́nɔ́, na mɔ́ á ɗóméá ŋgɔ̌, á kwálánɛ́ múnja ná, Kɔ́ ná pǐ, ɓɛ́ ná saáw. Na ŋgɔ̌ é wɔ́yɛ, na mbɔlɛ níndɛ́nɛ é kɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Nɛ́nī lé nɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́ ná e? Nɛ́nī lé sí ɓɛ̂n nɔ́ jěmea é? Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́ ɓwambí bú wanɛlɛ́ ná, Njá nûn, na ŋgɔ̌ na múnja pɛ́ ɓá maseŋgánɛ́ mɔ́ e? Marko bepasi ɓátanu. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ̌ ó múnɛ́ múdí má múnja o ekombo á bato ba Gerasa. Ndé a si bínɔ́ ó bɔlɔ, na diɓóki mɛ́nɛ́ moto mɔɔ́ nyá mudímu sísáŋgi a wá ó sɔŋgɔ á ɗoŋgámɛ́nɛ́ mɔ́. Nyé na bejedí ɓáō ɓé tá ndé ó sɔŋgɔ, tɔ moto a sí ta á wɛlɛ́ kaka mɔ́ tɔ na ŋgɔ́kɔbí. Ónyólá na a tá á yɔkɔ́ kwésabe na beboa na ŋgɔ́kɔbí, ndé a tá a túma ŋgɔ́kɔbí, a búwa pɛ́ beboa. Ndé tɔ moto a sí ta á wɛlɛ́ kaka mɔ́. A tá ndé ó sɔŋgɔ na ó midóŋgó póndá yɛ́sɛ̄ bulú na mwésé. A tɛ́ miséá, a dípa nyólo ó madále. Ndé ɛ́nɔ́ Yesu etûm na mɔ́ á pɔ̌ na mǐlá, á núŋgámɛ́ wásē ó ɓosó ɓáō, á tɛ́ muséá na dóélá mɔ́ íná, A Yesu muna lóba lasa. Ndikalambo le otetena biso na ngoa e. Na kanedi wa songo aloba. Osita kisemba. Ebanja ata akwalane mona. Busana no muto. Awa mudimu sisangi. Na mo uwele mona. Tina longo na njae. Na mo alabe mona. Tinolamna legio. Ibanja jejita. Na mo asɔsɔmeye mo jita na asipanga babo oyeko. Nde dibembala ngoa di ndene ditawa wuma obededi omdongo. Na midima bobe misɔsɔmeye mo mikwalana. Loma biso otetena ngoa na dingi ote. Na Yesu eselemo na midimi sisangi mibusa mingi aotete na ngoa na dibemba disiba owuma ditongom dikɔ omunja. Ita lokoli loba na mo iwɔ omunja. Nde batate mo bata banyamila balangwanika omundi na o eyidi na babo bapo o jombwa nje ebola. Na babo bapo na Yesu bene numota mutima bobe nutanu bene legion ajai wase aboti mboti abene dibie na babo babwa bongo. De babe na batambonga miso bataba langu ya babo nje ebola na numota mutima bobe na ngoa pe. Na babo bakuma soso meyemo na asumwe o epasabu nde apedi na obolo na numota mutima bobe asoso meyemo na amala mwemba na mo nde aseselemo akwala ndemo na Alande ombu wango na bona bongo. Olangwe babo njika mambo mandene sango abole dino wa. Na neni abwe dino wa ndedi. Na mo ala akumalangwa o Dekapoli njika mambo mandiene Yesu abole dinomo na bese banyaka. Nde Yesu atimbino pete omune mudi na bolo na dimuti dindene dikotome bebe na mo. Atande omba san mamunja. Na mwadela ndabwa ndongamen mo apo na mo dina lao na Yairo. Eno Yesu na mo akowa se omiende mao asosome mo jita akwalana. Sonam ya muna muto inanga bebe na kwedi. Ya nengele mamongo monyao na asunga be abelonge. Na mo ala na mo na dimuti dindene dibupe mo diwala mene mo. Nde muto mo nutanu boa salama ya etuma domla na miba. Nutanu kusandu tubwambi na jitala babole mianga. Nunyamse be maba obese nde asikuse bwam. Ebenga nde be mo bube. Asengina onyola Yesu na mo awe ala mbusa otete na dimuti. Atapa mbotao ebanja atakwalana. Tona tapande mbotao momene na mabole. Na diboki mene busa lao la mayadi keye. Na mo asenga onyolo na aboy na nindenge. Na diboki mene Yesu asenga na momene na nginya ebusi na mo. Na mo ayombise nyolo otete na dimoti akwalana. Ja tapi mbota me. Na boko edibao batimbisele mona. Wa wene neni dimuti diwala menno wa nde wuwele na. Nja atapi mbae. Na mo ombwa mudi na mudi ojene nunu bolinika. Na numuto abwa bongo aso aso ane ebanja ata bia nje ebola na mo apo anungame wase boso bao alangwe amo mbale yese. Na mo akwala ne mona. Amunam. Jemi alongo jongise wa. Ala na musango, bɔ na ndengaŋgɔ. Nde ke adia a makwala, na bato ba mwaneda ndábwá ndoŋga mɛ́n ba pɔ, ba kwalana, Muna ŋgɔ a mawɔ́, njé ó matakisɛ nɔ́ pɛ́ mulédi e? Na Yesu a minyá ye yala, a kwálánɛ́ mwaneda ndábwá ndoŋga mɛ́n ná, O sí bwá ɓɔ́ŋgɔ́, dúɓɛ ndé. Ndé a sí esɛlɛ tɔ moto a bupɛ́ mɔ́, kɛ́ Pétro na Yakobo na Yoane, múna nyaŋgɔ á Yakobo. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ó mbóa mwaneda ndábwá ndoŋga mɛ́n, na mɔ́ ɛ́nɛ́ dimuti dí matɔisɛ, bato ɓá meyɛ mbembe na ɓá matɛ́ miséá bwambí. Nde íŋgédi nɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Njé ló matɔisɛnɔ́, ló meanɔ́ pɛ́ e, muna a sí wédi a kwédi ndé iyɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá yɔyɛ́ mɔ́. Na mɔ́ á páŋgá ɓɛ́sɛ, á nɔŋgɔ́ sáŋgó á muna na nyaŋgó na ɓá ɓá tá na mɔ́, íŋgéá ó wúma nú muna á tánɔ̄. Na mɔ́ á léá diá lá múna, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Talita kumi. Níka nye ndé ó túkwabɛ ná, Á ŋgɔndé di, na makwálánɛ́ wa ná úmwɛ. Na diɓóki mɛ́nɛ́ ní ŋgɔndé di é tɛ́mɛ, é ɗaŋgwa. Eɓánjá e tá ɓodum ɓá ɗómblá mbúna míɓā. Na diɓóki mɛ́nɛ́ ɓá tanya, ɓetánysédí ɓéndɛnɛ. Na mɔ́ á anéá ɓaɓɔ́ na iwíyɛ́ ná tɔ moto a sí bíá níka, á kwálá pɛ́ ná ɓá ɓole mɔ́ ɗá. Marko bepasi mutoba. Na mɔ́ á sumwɛ́ ótên, á pɔ ó mundi máō, na ɓókwedi báō ɓá bupɛ́ mɔ́. Búnyá ɓá wúmsɛ bó pɔínɔ̄, na mɔ́ á kumwá léɛ ó ndábwá ndoŋga mɛ́n, ndé jǐta ɓéná ɓá tá ɓá seŋga ɓá tá ɓá nyáká bwambí, ɓána, Ówɛ́ní nún a wánɔ́ man, njíka dibíɛ́ dîn dí ɓolá ɓɛ́ mɔ́ e, njíka ɓeɓoló ɓá ŋgínya ɓên maá máō má maɓolanɔ́ e. Sé tɔ moto a wedi nún, múná Maria na múná nyaŋgɔ á Yakobo, Yosɛs, Yuda na Simɔn e? Boná nyaŋgɔ ɓá bíto pɛ́ ɓá tití na bisɔ́ wán e? Na ɓaɓɔ́ ɓá sɔnjɔ́ ónyólá áō. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Ó mundi máō, ó mbíá máō na ó ndáɓ áō mɔ́mɛ́nɛ́ ndé mutɔpeda mudi á sí madúɓa ɓɛ́ nɔ́. Ndé a sí wɛ libola ebolá ŋgínya tɔ ewɔ́ ótên. Búka tɛ́ ɓɔ́lisɛ ŋgusá ɓaɓóedi na nɛŋgɛlɛ lá maá ómɔ́ny ábu, na mɔ́ á nyáká ónyólá kabu ní sí dúɓɛ́. Ndé a tá a ɗaŋgwá ó mindi mísadi mí díŋgɛ́lɛ́ wá wúma, a léɛ. Na mɔ́ á ɓélɛ́ ɗôm na ɓá ɓā, á kumwá loma ɓaɓɔ́, ɓá ɓaá ɓá ɓā. A ɓola ɓaɓɔ́ ŋgínya ómɔ́ny á midí mísísáŋgí. A nea ɓaɓɔ́ ná ɓá sáléá tɔ lambo ó lɔndɔ búka tɛ́ itúmbu, tɔ ɗá, tɔ mukuta, tɔ mɔní ó ŋgódi. Ɓá ɓɔ́te ɓetámbí ɓé wám, ndé lo sí ɓɔ́tɔ́ malóki má ɓā. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Tɔ wɛ́ní ló míŋgeanɔ́ ó ndáɓo, ló ja ótên nátɛɛ lá sumwɛ́ wá wúma. Ndé tɔ njíka wúma í sí mákasɛɛ́ binyɔ́, tɔ seŋganɛ binyɔ́, binyɔ́ á sumwɛ́ tên. Lúmbe dibúdú lé binyɔ́ ó myěndé, ó ɓɛ́ ɓaɓɔ́ mbóŋ. Na ɓaɓɔ́ ɓá búsa, ɓá láŋgwa ná ɓato ɓá tɛlɛ. Ɓá busisɛ pɛ́ jǐta lá midí má ɓoɓe, ɓɔ́kisɛ jǐta lá ɓaɓóedi jɔ́kí, ɓá ɓɔlisɛ ɓaɓɔ́. Nde kiŋɛ Erode a tá a seŋgá ónyólá áō, eɓánjá díná láō dí tá dí búsa, na mɔ́ á kwálá ná, Yoane mudubisedi apumbó okwedi, onyólá níka ndé ɓeɓoló ɓá ŋgínya ɓé māɓola ɓɛ́ nɔ́ na mɔ́. Ɓápɛ́ pɛ́ ɓaáná, Eliya nú. Ɓánɛ́ pɛ́ ná, Mutɔpeda mudí nú, ka mɔ́ nyá ɓatɔpedi ɓá mudí. Ndé Erode á seŋgínɔ̄ ónyólá áō, na mɔ́ á kwálá ná, Yoane ná kɛ́nɔ́ mulópo mɔ́ ndé apumbó. Eɓánjá mɔ́ Erode a tá a lómá ɓato, á putéá Yoane, á kwésɛ́ mɔ́ ó ɓeɓoa ónyólá Erodia, múnja múna sáŋgó Filipo, ónyólá ná a tá a ɓá mɔ́. Eɓánjá Yoane a tá a kwálánɛ́ Erode ná, E sáŋgamɛn wá ó ɓá múnja munda sɔŋgɔ. Ndé Erodia a tá a ɓɛ́nɛ́yɛ́ mɔ́ eɓá á púlá ɓwá mɔ́, ndé a sí taa wɛlɛ. Eɓánjá Erode a tá a ɓwá Yoane ɓɔ́ŋgɔ́, kaná a tánɔ̄ a bíá ná e ndé moto nú tɛ́m ná sim na nyá ɓosáŋgí. Ata a tata mɔ́, a tá ɓɛ́ a puŋgwea jǐta kɛ a seŋgí byala báō, ndé a tá a tɔ́ndɔ́ seŋga mɔ́. Ndé búnyá bótɛ́ŋgɛ́n bó timbí pɔ. Ní póndá Erode í pɛ́lɛnɔ́ bato báō ɓá ndɛ́nɛ na ɓanedi ɓá bilá na myǒm má bato má Galiléa ndé má ó búnyá báō ɓá yabɛ. Múna múto nyá Erodia a tá íŋgea, á sáŋgɔma, na mɔ́ á bwésɛ Erode na bato á lɩ́ɛ́nɔ̄ mumɛŋgɛ. Na kíŋɛ é kwálánɛ́ ní ŋgɔndédi ná, “Sɔsɔmɛyɛ mba tɔ njé ó mapulanɔ́ na maɓolá wǎmɔ.” Á kanéá pɛ́ mɔ́ sɔŋgɔ ná, “Tɔ njé ó masɔ́sɔmɛyɛnɔ́ mbá na maɓolá wǎmɔ́ tɔ í ɓɛ́ ndé doŋgo di wɔ́ ná janɛ a lam.” Na mɔ́ é búsa é ɓáísɛ́ nyaŋgó ná, “Nápúlɛ njé?” Na mɔ́ á kwálá ná, “Mulopo má Yoane Mudubisedi.” Na diɓóki mɛ́nɛ́ é wámsɛ́ jíŋgia ó mbóa kíŋɛ, é sɔ́sɔ́meyɛ, é kwálá ná, “Na mapúláná ó ɓolɛ mbá mulopo mwá Yoane Mudubisedi ó pɔ́kɛ tatân.” Na kíŋɛ é ɓwá ndutu ndé ónyólá sɔŋg'aó na ónyólá ɓá ɓá tá ɓá jan na mɔ́ ó téɓedi, e sí púli ɓáŋganɛ mɔ́. Na diɓóki mɛ́nɛ́ kíŋɛ é lómá mɔɔ́ nyá ɓato ɓáō ɓá bilá, nyá anéá mɔ́ ná á wánɛ mulopo má Yoane. Na mɔ́ ála, á kɛ́ mɔ́ mulopo ó ɓeɓowa, á wáná mulopo máō pɔ́kɛ, á ɓolá mɔ́ ní ŋgɔndédi na ŋgɔndédi é ɓolá mɔ́ nyaŋgó. Ndé ɓókwedi ɓáō ɓá seŋgínɔ̄ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ, ɓá nɔŋgɔ́ mbimba máō, ɓá pulɛ́ mɔ́ ó sɔŋgɔ. Ndé ɓá mulólómá ɓá tá ɓá kɔtɔ́mɛ́ ɓɛɓɛ na Yesu ɓá láŋgwea mɔ́ mɛ́sɛ̄ ɓá ɓolínɔ̄ na mɛ́ná ɓá léɛ́nɔ̄. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ wɛ́ŋgɛmɛyɛ́ ó wúma eyáŋ, ló wúmsɛ̄ son.” Eɓánjá ɓá ɓená ɓá tá ɓá wá, ɓá timba, ɓá tá jǐta, ka nyéná póndá ɗá e sí ta. Na ɓaɓɔ́ ɓá alá na ɓɔ́lɔ ɓá wɛ́ŋgɛmɛyɛ́ ó wúma eyáŋ, ndé dimuti dí tá jɛ́nɛ́ ná ɓá malanɔ́, ɓé mbá ɓaɓɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá wá ó mindi mɛ́sɛ̄ na myěndé, ɓá kɔtɔ́mɛ́ ótên, ɓá sɛ́lɛ́ pɔ na ɓaɓɔ́. Nde Yesu wá sibínɔ́, na mɔ́ ɛ́nɛ́ dimuti díndɛ́nɛ, á bwéá mɔ́ ndedí eɓánjá dí tá ndé ka mídɔŋgi mí síɓɛ́n mutátedi, na mɔ́ á kumbwá léɛ ɓaɓɔ́ mambo jǐta. Nde póndá é tánɔ̄ Eniya á tómba, na ɓókwedi ɓáō ɓá pɔ̄ na mɔ́, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Wân wúma yé ndé eyáŋ, póndá pɛ́ e mátómba jǐta. E sɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ɓáalɛ ó mambóa, na ó mindi mí díŋgɛ́lɛ́ wân wúma ó jandia ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ lambo lá ɗá.” Na mɔ́ á la ɓɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ɓolá ɓaɓɔ́ ɗá.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Njé a le ndé ó janda dá lá ɓebwéya ɓá denário ɓé ɓá, ndé dí ɗése ɓaɓɔ́ e.” Na mɔ́ úwɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lobɛ́nɔ bewolo ɓé níŋgá e, alá jombwa.” Ndé ɓó ombónɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Ɓetánù na súe í ɓá.” Na mɔ́ á anéá ɓaɓɔ́ ná ɓá ɓole ɓɛ́sɛ̄ ɓá jewásē ɓepepá-ɓepepá ó ɓewudú ɓá penyá. Na ɓaɓɔ́ ɓá jawásē maɓɛ́lɛ-maɓɛ́lɛ, ebwéya-ebwéya na mwatánu-mwatánu. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ɓé ɓewolo ɓétánu na ísûe íɓá, ó ombwá ómɔ́ny, á namsɛ á búá ɓé ɓewolo, á ɓolá mɔ́ ɓókwedi, ná ɓá ɓole ɓaɓɔ́ mɔ́. Á aɓánɛ́ pɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ísûe íɓá. Ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɗá búla, na ɓaɓɔ́ ɓá kɔtɛ́lɛ́ ɗóm lá ɓesáńjɛ́ na ɓé ɓá ɓá bepasi ɓá ɓewolo na ɓá súe ɓé díá. Ndé ɓá ɓéná ɓá tá ɓá ɗá ɓé ɓewolo ɓá tá ndé lokóli lá ɓomíl lútánu. Na diɓóki mɛ́nɛ́ á nyákísánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná ɓá pɛyɛ ó ɓɔ́lɔ. Ɓá sɛ́lɛ wala ó ɓosó ó múnɛ́ múdi ó Bɛtisaida, nátɛɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ e sɛ́lɛ́ dimuti jala. Ndé á náŋgánɔ́ ɓaɓɔ́, na mɔ́ á alá ó muɗóŋgó ó kanɛ. Ndé ebyámu e pɔínɔ̄, ɓɔ́lɔ ɓó tá ɓwá ótéte na múnja, ndé mɔ́ mɛ́nɛ́ mɔɔ́ a tá a díá ó mundi. Nde ɛ́nɔ́ ɓaɓɔ́ ɓá mataká na ɓodû eɓánjá ŋgɔ̌ e tá e wéá ɓaɓɔ́ lá ɓosó, na mɔ́ á pɔ̄ na ɓaɓɔ́ ó ɓetátédí ɓá bulú ɓé lóndɛ́ ɓé nɛí, á ɗaŋgwá ó múnja, á púlá tómba ɓaɓɔ́. Ndé ɓɛ̂nnɔ́ mɔ́ a maɗaŋgwá ó múnja na ɓaɓɔ́ ɓɔ́ ɔŋgɛ́lɛ́ ná e dímo yé, ɓá kumwá tɛ́ misea. Ebanjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá táɓɛ́nɛ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá bwá ɓɔ́ŋgɔ́. Na diɓóki mɛ́nɛ́ á kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ mɔ́ na ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ e mbɛ́ miléma, mbánú, lo sí bwá ɓɔ́ŋgɔ́.” Na mɔ́ á pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ na ɓaɓɔ́, na ŋgɔ̌ é wɔ́yɛ, na ɓaɓɔ́ ɓá tanyá ó tete na bú ɓwambí búba. Eɓánjá ɓá sí ta ɓá sɔ́ntánɛ́ ónyólá ɓewolo, miléma mábú mí tá myénya. Ndé ɓéká mɛ́nɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓá túŋgɛ́ ó wásē ó Jenesarɛt ɓá tiŋgɛ́ ɓɔ́lɔ. Ndé ɓá sibínɔ́ ó ɓɔ́lɔ na diɓóki mɛ́nɛ́ ɓé mɔ́, ɓá yéŋgá ó yépasi yɛ́sɛ̄. Ɓá kumwá wana ɓabwóedi ó manɔŋgɔ ó wúma tɛ́ ɓá tánɔ̄ ɓá seŋgá ná ee. Ndé tɔ njíka wúma íŋgédinɔ́ ó mindi mísadi tɔ míndɛ́nɛ tɔ ó mbúsá mundi, ɓá tá ɓá jesɛ́ ɓabwóedi ó m̀ɓóko má mundi. Ɓá sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ mɔ́ ná e esɛlɛ ɓaɓɔ́ ɓá tápe tɔ ndé dinjaki lá mbɔ́ táw mɔmɛnɛ. Ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá tápí mɔ́, ɓá tá ɓá ɓɔ́lɛ. Marko bepasi samba. Nde Farisai na dongo la babiedi ba kalata loba bena ba wu o Yerusalem ba tá ba kɔtɔnɛ bɛbɛ na mɔ́. Nde bɛ̂nɔ́ dongo la bokwedi báo ba madada na maa má sisangi níka nyɛ ndé na má sówa ɓɛ́. Eɓánjá Farisai na bona Yuda ɓɛ́sɛ̄ ɓá sí madá kɛ́ ɓá sóo mǎ bwǎm̀bwǎm. Bupanɛ myeká má batudu ɓá mawá tɛ́ ó ɗǒn, ɓá sí madá, yé tɛ́ ná ɓá sɔ́kɛlɛ́. Ɓá kusí pɛ́ jǐta lá myeká mí pɛ́pɛ̄ ó nɛŋgɛ ka ná joa lá maɓondé na mokí na miloŋgá. Na Farisai na babiedi bá kalata lóba ba búwɛlɛ́ mɔ́ ná, “Ónyólá njé ɓókwedi ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá sí maɗaŋgwanɔ́ ka póndá myeká má batudu, ɓá máɗánɔ́ na maa má sísáŋgí e!” Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Yesaya a láŋgó bediŋgɛ bé tɛ́ŋgɛ́n ónyólá binyɔ́ ɓá mawɔndɔn ka ná e tilá ɓɛnɔ́ ná, Di ntúmbá dí madúɓɛ́ mbá na bepopo ɓábú, ndé miléma mábú mí pɔ́ti mbá etûm. Ɓá mowɛ̌ ndé mbá têtê na líɛ lábú lá belédi béná bé ndé myeká má bato. Binyɔ́ lo má esɛlɛ mbéndá lóba, lo mátiŋgamɛ ndé na myeká má bato. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lo bí ɓɔ́lɛ mbéndá lóba, na ló lóndisɛ myeká mányu. Eɓánjá Mósé a kwáli ná, Dúɓɛ́ sɔŋgɔ́ na nyɔŋgɔ́, nana, Nú nú malówɛ̌ sáŋgó tɔ nyaŋgó, a mabwáɓɛ. Ndé binyɔ́ lo makwálá ná, Yé tɛ́ ná moto a kwálá nsáŋgó tɔ nyaŋgó ná, Jóŋgwanɛ ó wusánɔ́ kusanɛ mbá lé ndé Kɔrban, níka nyɛ ndé ná jabia dí ɓolá ɓɛ́ lóba. Lo sí mesɛ́lɛ́ pɛ́ mɔ́ á ɓoliá sáŋgó tɔ nyaŋgó tɔ lambo. Níka ndé ló máɓɔ́lɛnɔ́ eyala lóba ónyólá myeká mányu ló tɛ́sɛ́nɔ. Lo mɔɓolá pɛ́ jǐta lá mambo má pɛ́pɛ́ ka má. Na mɔ́ á ɓélɛ́ pɛ́ tɛ́ dimuti, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ seŋgánɛ́ mbá, ló sɔ́ntánɛ. Tɔ lambo lé ɓóko dí titélɛ́ ná díŋgédi tɛ́ ó téte na moto dí makwésɛ́ mɔ́ mbindo. Ndé njé é mábúsɛɛ́ na moto mɔ́ ndé é mákwésɛɛ́ moto mbindo. Moto a ɓɛ̂n tɛ́ matwéi ó seŋga, á seŋge. Ndé e esɛ́lɛnɔ́ dimuti, á pɔínɔ́ ó mbóa, na ɓókwedi báo búwɛ́lɛ́ mɔ́ ónyólá múmu níya. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Tɔ binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ lo sí sɔ́ntánɛ é? Lo sí bí ná tɔ lambo lé ɓóko dí míŋgɛɛ́ ó téte na moto, dí sí mawɛlɛ́ kwésɛ mɔ́ mbindo. Eɓánjá dí sí míŋgíá ó muléma máō, ndé ó dibum láō, ɗeŋgɛ dí malá ó duú, ka nyé ná maɗá mɛ́sɛ̄ má sáŋgi é? Na mɔ́ á kwálá ná, Má, má mábúsɛɛ́ na moto mɔ́ ndé má makwésɛɛ́ moto mbindo. Eɓánjá ó tétên, ó miléma má ɓato ndé mɔŋgɛlɛ má ɓoɓé má mawánɔ̄, ka ní tití kɔ́njí, jǐɓa, eɓwân, musonjé, mukúɓo, ɓedɛmu ɓá ɓoɓé, misómbá, mbámbá, dísɔ lá ɓoɓé, díɓéna, kúmba na elema. Yin nyay á myobé yɛ́sɛ̄ í mawá ndé ó tétên mɔ́ ndé í mākwésɛɛ́ moto mbindo. Na mɔ́ á sumwɛ ótên a la ó epasa Tiro na Sidon. Na mɔ́ íŋgíá ó ndáɓo pɔ́, á púláná tɔ moto a sí bíá níka ndé a sí taa wɛlɛ́ wutamɛ. Ebanja diɓoki mɛ́nɛ́ múto mɔɔ́ a tá a seŋgá ónyólá áō, nyéná múna áō nyá muto a tá a ɓɛ́nɛ́ mudí mú sí sáŋgí na mɔ́ á pɔ á kɔ́ ó myěndé máō. Ndé nú múto a tá ndé mut á Grikia, núyábɛ́ ó Sirofenikia, na mɔ́ á sɔsɔmɛyɛ́ mɔ́ ná á búsisɛ mudí má ɓoɓé ótétena múna áō nyá muto. Na Yesu a kwálánɛ́ mɔ́ ná, E sɛlɛ ɓána ɓá sɛlɛ júla, ebanja e sí ɗɔli ó nɔŋgɔ ɗála ɓána ó pimbea mɔ́ mbɔ́. Na mɔ́ á la ɓɛ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Ee, a sáŋgó, ndé mbɔ́ í maɓɛ́ íɗá mbúdú má ɓána ówásá téɓedi. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Ónyólá yé na eyala, alá, mudí má ɓoɓé mú mábúsa na múná ŋgɔ́ nyá muto. Nde á lónɔ̄ ó ndáɓo áō, na mɔ́ á ɓománɛ́ múna naŋgá ó nɔŋgɔ, mudí má ɓoɓé pɛ́ mú mábúsa. Nde á súmwɛ́nɔ̄ pɛ́tɛ́ ó epasá Tiro, na mɔ́ á tómbá ótéte na Sidon. Á pɔ ó mújá má Galiléa toŋgo e alá ekombo á Dekapolí. Na ɓaɓɔ́ ɓá wánéá mɔ́ moto a ndɔ́kí tímba é tá nɔ́ ó mudumbu. Ɓá sɔsɔmeyɛ́ mɔ́ ná á nɛŋgɛlɛ diyá ómɔ́ny áō. Na mɔ́ á lánɛ́ mɔ́ ó mbásǎn e túm na dimuti, á wɛ́lɛ́ mɔ́ miné ó matôy, á tápá mɔ́ eyěmɛ na malɔ́di. Ó mbwá ómɔ́ny, á sunjumeyɛ, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Efata! Níka nye ndé ná: Télamɛ! Na diɓóki mɛ́nɛ́ matôy máō má télamɛ, tímbé yé máō pɛ́ é kɛ́yɛ. Na mɔ́ á kumwá tɔpɔ ná sɛ́ŋsɛ́ŋ. Na mɔ́ á anéá ɓaɓɔ́ ná ɓá sí láŋgwea tɔ moto níka, ndé tɔ ná á anédinɔ́ ɓaɓɔ́, ɓá tá ndé ɓá ɓeŋgá láŋgwa. Na ɓaɓɔ́ ɓá nyáká búka dimɛnɛ, ɓá kwáláná, A ɓolí mambo mɛ́sɛ̄ ɓwǎm̀. A máɓola ɓándɔ́kí ɓá seŋga, ɓámbúké pɛ́ ɓá tɔpɔ. Marko bepasi lɔmbi. Ndé ó míminyá ní póndá dimuti díndɛ́nɛ dí tánɔ̄ pɛ́tɛ́ díkɔtɔmɛ, ndé dí sibɛ́nɛ́ ɗá, na mɔ́ á ɓélɛ́ ɓókwedi báō, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Na mabwéá dimuti ndedí, ebanja ɓá májana mbá míá mîn mí lálo, ndé ɓá síɓɛ́ lambo lá ɗá. Ndé na e sɛ́lɛ tɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá alá ó mbóa na njái, kɛ́ ɓá mɛndɛ́ kɔ́ siŋga ó ŋgeá, ebanja ɗoŋgo lábū ɓá wú etûm. Na ɓókwedi báō ɓá labɛ́ mɔ́ ná, Nɛ́ ní moto é nɔ́ ná úlísɛ́ ɓân na ɓewolo ó eyáŋ wánè e? Na mɔ́ ú wɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lo ɓɛ́n ɓewolo ɓé níŋgá e? Na ɓaɓɔ́ ɓá kwáláná, Samba. Na mɔ́ á ɓolá dôy ná dimuti dí jewásē. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ɓé ɓewolo sǎmbá, á ɓolá masóma, á búá mɔ́, á ɓolá mɔ́ ɓókwedi ná ɓá ale ɓola mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓolá mɔ́ dimuti. Ɓá tá pɛ́ ɓá ɓɛ́nɛ́ ŋgusa sú e ísadi. Na mɔ́ á namsɛ, á kwáláná, ɓá ɓole pɛ́ mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɗá, búla, ɓá kɔtɛ́lɛ́ ɓepasi ɓé díá ɓesánjá sǎmbá. Ɓá tá tɔ lokóli lónɛ̌y, na mɔ́ é sɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ɓála. Na diɓóki mɛ́nɛ́ á pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ na ɓókwedi báō, á pɔ́ ó ekombo á Dalmanuta. Na Farisai ɓá pɔ, ɓá na ɓaɓɔ́ ɓá kumwá suŋganɛ madôy, ɓá púlánɛ́ mɔ́ eyemban é mawɛ́ ómɔ́ny ó keka mɔ́. Na mɔ́ á sunjumeyɛ́ ó mudí máō, á kwáláná, Njé nín nyɔŋɔn e mapúlanɔ́ eyemban é? Iwíyɛ na maláŋgwea binyɔ́, eyemban é sí maɓolá ɓɛ́ nín nyɔŋɔn. Na mɔ́ é sɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, á pɛyɛ́ pɛ́tɛ́ ó ɓɔ́lɔ, á la ó múnɛ́ múdi. Ndé ɓá tá ɓá ɓaŋgísánɛ́ ó nɔŋgɔ ɓewolo, ɓá tá ndé ɓá ɓɛ́nɛ́ ewolo ewɔ́ na munɛ́ ó ɓɔ́lɔ. Na mɔ́ á anéá ɓaɓɔ́, á kwáláná, Lobi apɔ́n, binyɔ́ nɔŋgɔ́ jaŋga meyɛ ónyólá esásaŋgá Farisai na esásaŋgá Erode. Na ɓaɓɔ́ ɓá dutíá na ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná, Índɛ ónyólá náh disáledi ɓewolo. Ndé Yesu á sɔínɔ̄ níka, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Njé ló madutianɔ́ ná yé ndé ónyólá náh lo sáledi ɓewolo é? Lo sí sɔ́ntán tɛ́ e? Lo sí bí e? Miléma mányū mí díá tɛ́ ményi é? Lo ɓɛ̂n mísɔ, nde lo sí mɛ́nɛ́, lo ɓɛ́n matôy, nde lo sí maseŋga. Lo sí mɔŋgɛlɛ pɛ́ e, ní póndá ná búunɔ́ bewolo bétánù ónyólá lokóli lótánù, besanjá ɓá bepasi bé níŋgá ló kɔtɛ́lɛ nɔ́ e.» Na babɔ́ ɓá labɛ́ mɔ́ ná, “Ɗôm na ɓé ɓá.” Ní póndá ná búunɔ́ pɛ́ bewolo sámbá ónyólá lokóli lónɛ̌y, lo nɛŋgɛ́ besanjá ɓá bepasi ɓé níŋgá ló kɔtɛ́lɛ nɔ́ e.» Na babɔ́ ɓá labɛ́ ná, “Samba.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ babɔ́ ná, “Lo sí sɔ̂ ntantɛ́ e.” Na babɔ́ ɓá pɔ ó Betsaida. Ndé ɓá tá ɓá wánéá mɔ́ moto a ndímá, ɓá sɔsɔmɛɛ́ mɔ́ ná á tá pemɔ. Na mɔ́ áléá nú moto a ndímá diá, á búsánɛ́ mɔ́ ó mbúsá mundi, á wɛ́lɛ́ mɔ́ malɔ́di ó mísɔ, á nɛŋgɛ́lɛ́ mǎ ó mɔ́ áō, úwɛ́lɛ́ mɔ́ ŋga a mɛ́nɛ́ lambo. Na mɔ́ á mamá mísɔ mɔ́ ná, “Na mɛ́nɛ́ ɓato, na mɛ́nɛ́ ndé ɓaɓɔ́ ka ɓeɓoŋgó ɓá maɗaŋgwa.” Na mɔ́ á nɛŋgɛ́lɛ́ pɛ́tɛ́ mɔ́ mǎ ó mísɔ, ndé ó mbónɔ́ ná sii, na mɔ́ á ɓɔ́lɛ, ɛ́nɛ́ mambo mɛ́sɛ̄ ná sɛ́ŋsɛ́ŋ. Na Yesu á lómá mɔ́ ó mbóa áō, á kwálá ná, “Osíŋgíá ó mundi.” Ndé Yesu na bokwedi báō ɓá tá ɓá alá ó mindi má Kaisaréa nyá Filipo. Na mɔ́ úwɛ́lɛ́ bokwedi báō ó ŋgeá ná, “Bato ɓá makwálá ná ne ndé njá e?” Na babɔ́ ɓá láŋgwea mɔ́ ná, “Yoane mudubisedi, ɓápɛ́ pɛ́ ná Eliya, Ɓánɛ́ pɛ́ ná mɔɔ́ nyá ɓatɔpedi ɓá mudé.” Na mɔ́ á ɓáísɛ́ babɔ́ ná, “Binyɔ́ pɛ́ lo makwálá ná ne ndé njá e?” Na Pétro á labɛ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Wá we ndé Kristo.” Na mɔ́ á ɗóméá babɔ́ ná ɓá sí láŋgwea tɔ moto ónyólá áō. Na mɔ́ á kumwá léɛ babɔ́ na mú ná moto aŋgá mɛ́ ŋkusa ndeŋgɛ jǐta na kelabɛ na batúdu na prisi índɛ́nɛ na babíedi ɓá kálata lóba. Na bwáɓɛ na pumbwa ó mbúsá miyá mílalo. Ndé a tá a kwálá ye yala ná ɓwě. Na Pétro á nɔŋgɔ́ mɔ́ ó mbásǎn, á kumwá ɗómea mɔ́. Na mɔ́ á yɔ́mbɔ ó mbɔ́ á ɓókwedi ɓáō, á ɗóméá Pétro ná, “Timbá mbá ó mbúsa, a Satan! Eɓánjá mɔŋgɛlɛ mɔ́ŋgɔ́ má tití má lóba, ndé má ɓato.” Na mɔ́ á ɓélɛ́ dimuti na ɓókwedi ɓáō, á kwálánɛ́ babɔ́ ná, “Tɔnjá nú mapúlɛ́ bupɛ́ mbá á tɔ́ ɓé mɔ́mɛ́nɛ́, á ɓambɛ mbá sáó nde á bupɛ́ mbá. Eɓánjá tɔnjá nú mapúlɛ́ suŋgɛ́ loŋgɛ́ láō, a mabɔ́lɔnɛ́ mɔ́. Nde tɔnjá nú mabɔ́lɔnɛ́ loŋgɛ́ láō ónyólá, na ónyólá myaŋgó má ɓwǎm̀, a masuŋgá mɔ́. Eɓánjá njíka musɛ̂ŋ moto á ɓɛ̂nɔ́ ó kusa wásē nyɛ́sɛ̄ nde a ɓɔ́lɔnɛ́ mudí máō e. Eɓánjá njé moto énɔ́ ná á ɓolá ka dikɔtí ónyólá mudí máō e. Eɓánjá nú nú mábwɛ́ isɔ̂n ónyólám, na ónyólá byala ɓâm, onín nyɔŋɔ na musonjé na nyá ɓoɓé, mú ná moto pɛ́ a mɛndɛ́ ɓwá isɔ̂n ónyólá áō. Ní póndá á mɛ́ndɛnɔ́ pɔn na edúbɛ́ á sáŋgó áō mwembá na áŋgɛlɛ á ɓosáŋgí. Marko bepasi dibuá. Na mɔ́ á kwálánɛ́ babɔ́ ná, “Na mbálɛ na malâŋgwea binyɔ́ na ɗoŋgo ɓé ó tete na ɓân ɓá tɛ́m wan ɓé ná ɓá sí mɛndɛ́ jɛ́nɛ kwédí nátɛɛ ɓɛ́nɛ́ jania lá lóba dí mapɔ̌ na ŋgínya.” Ó mbúsá sú mutoba na Yesu á nɔŋgɔ́ Pétro na Yakobo na Yoane. Mɔ́mɛ́nɛ́ á alánɛ́ babɔ́ ó wɛ́ŋgɛmɛyɛ ó mɔ́ nyá muɗóŋgó mwá asām. Ndé a tá a túkwá ɓɛ́ ó ɓosó ɓá bufu. Mbɔ́ táo é timbá panya na sáŋga náwɛ́lɛ́tɛ́tɛ́, kanyɛ́ ná mwǒhwɛ́ mbɔ́tí tɔ mɔɔ́ ó wásē a tití ná á sáŋgísɛ́ níka. Ndé Eliya na Mose ɓá tá ɓá búséá babɔ́, ɓá kwálísánɛ́ Yesu. Na Pétro á kwálánɛ́ Yesu ná, “A Rabi, e ɗɔɗɔŋ bisɔ ó ja wan. E sɛlɛ bisɔ dí lɔ́ŋge minɔkɔ mílalo, wǎ mɔɔ́, Mose mɔɔ́, Eliya pɛ́ mɔɔ́.” Eɓánjá a sí ta á bíá njé ó tɔpɔ. Ónyólá na ɓɔ́ŋgɔ́ ɓó tá ɓá léá babɔ́ ɓwambí. Ndé diwíndíwíndí dí tá dí pɔ, dí kúdúmánɛ́ babɔ́, na dói dí wá ó diwíndíwíndí ná, Nun nde e mú na myándolo, binyɔ́ seŋgánɛ́ mɔ́.” Ndé diɓóki mɛ́nɛ́, bô mbónɔ́ múdi na múdi. Bá sɛn pɛ́ tɔ moto kɛ́ Yesu mɔ́mɛ́nɛ́ nú tá na babɔ́. Ní ponda bá kumɔ́nɔ̄ siba ó mudóŋgó, na mɔ́ ánea babɔ́ ná bá sí bísɛ tɔ moto mambo ɓɛ̂nnɔ́, nátɛɛ múna moto ápumbwá ó kwédí. Na babɔ́ bá nɛŋgɛ́ ye yala ndé ɓá tá búwanɛlɛɛ́ njé dípumbwa lá kwédí lénɔ̄. Ndé ɓá tá búwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Njé Farisai na babiyedi ɓá kalata lóba ɓá makwálanɔ́ ná Eliya ndé a ŋgámɛ́n sɛlɛ pɔí? Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Eliya ndé a māsɛlɛɛ́ pɔ̌ ótɛ́sɛ mambo mɛ́sɛ̄ bwâm. Nde nɛ́ní e tiláɓɛnɔ́ ónyólá múna moto, ná a ŋgámɛ́n kusa ndeŋgɛ jǐta na yaŋaɓɛ pɛ́ e, ndé na maláŋgwea binyɔ́ ná Eliya a pɔí. Nde ɓá ɓolá ndé mɔ́ njé ɓá tɔ́ndinɔ́, ka ná e tiláɓɛnɔ́ ónyólá áō. Ndé ɓá pɔínɔ̄ ɓomane ɓókwedi, na ɓaɓɔ́ ɓɛ́nɛ́ dimutu díndɛ́nɛ dí díŋgɛ́lɛ ɓaɓɔ́, na babiyedi ɓá kálata lóba pɛ́, ɓéná ɓaá na ɓaɓɔ́ ɓá tá ɓá suŋgánɛ́ madói. Ndé dibóki mɛ́nɛ́ dimutu lɛ́sɛ̄ jɛ́nɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá nyáka, ɓá pɔ, ɓá sómá mɔ́. Na mɔ́ úwɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Njé binyɔ́ na ɓaɓɔ́ ló māsuŋganɛnɔ́ madói e? Na moto mɔɔ́ ó tete na dimuti á labɛ́ mɔ́ ná, Amulédi, na wanɛ ndé wa mú na mlubɛ mudi mwá mbuke, mu mabɛ́ mudambedi tɛ́ mɔ́, mu masímásímánɛ́ mɔ́, na pudi e busa mɔ́. Aɗá masoŋgá a longa mukoti, na tá na kwálánɛ́ bokwedi bɔ́ŋgɔ́ ná ɓá busisɛ mɔ́, ndé ɓá sí wɛli. Na mɔ́ á labɛ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, A nyɔŋɔ nísíɓɛ́ njémea, na je na binyɔ́ nátɛɛ na njíka a póndá e, ná welisanɛ binyɔ́ nátɛɛ na njíka a póndá e. Binyɔ́ wánea mbá mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá wánéá mɔ́ mɔ́. Nde ɛ̂nnɔ́ mɔ́ na dibóki mɛ́nɛ́ mudí mú símásímánɛ́ mɔ́, na mɔ́ á kɔ́ wásē á bíŋgilanɛ, pudi pɛ́ í búsá mɔ́. Na mɔ́ úwɛ́lɛ́ sáŋgó ná, Nátɛɛ na njíka a póndá níka e ɓotédínɔ́ mɔ́ e. Na mɔ́ á kwálá ná, Nátɛɛ na mutá mutá mú yɔkɔ́ kwésɛ mɔ́ ó wéá, na ó madíɓá ó ɓwá mɔ́. Ye tɛ́ ná wena ó wɛlɛ́ toŋgwɛlɛ lambo. Ɓweyá bisɔ́ ndé dí, wóŋgwanɛ bisɔ́. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Wána mbá ná ye tɛ́ ná wena ó wɛlɛ, tɔ lambo dí sí mɛ́mbɛlɛ́ nónú dúɓɛ́. Na dibóki mɛ́nɛ́ sáŋgó á nú múna á tɛ́ dói ná, Na dúɓɛ́, óŋgwanɛ kam ní sí dúɓɛ́. Nde Yesu ɛ̂nnɔ́ ná dimutu dí mapɔna puú, na mɔ́ á ɗóméá mudí mú sí sáŋgí, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, A mudí má mbuke na ndɔ́kí na manéa wá ná, búsá na mɔ́, osíŋgíá pɛ́ ó téte náw, dôm! Na mɔ́ mú tɛ́ muséá, mú símásímánɛ́ mɔ́ ɓwambí, mú búsa. Na mɔ́ á timbá ka mbimba, ka nyéná jǐta ɓá tá ɓá kwálá ná, Awedi! Na Yesu á kwɛ́ mɔ́ diá, á mamá mɔ́, na mɔ́ á tɛ́mɛ. Ndé á pɔínɔ̄ ó mbóa, na ɓókwedi ɓáō búwɛ́lɛ́ mɔ́, kɛ́ ɓé na ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná, Ónyólá njé bisɔ́ dí sí wɛlinɔ́ busisɛ mɔ́ e? Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Ní nyay e sí mawɛlɛ́ búsisa ɓɛ na tɔ lambo búka tɛ́ na muká. Na ɓaɓɔ́ ɓá sumwɛ́ wá wúma ɓá tómbá ó Galiléa. Ndé a sí taa púlá ná moto á bíye níka. Eɓánjá a tá a léɛ́ ɓókwedi ɓáō, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Múna moto a mɛndɛ́ ɓáka ɓɛ ó maá má ɓato, ɓá mɛndɛ́ ɓwá mɔ́. Nde a ɓwáɓɛ́ tɛ́, a mɛndɛ́ pumbwa ómbúsá minyá milálo. Ndé ɓá sí taa ɓá sɔ́ntánɛ́ yéne yala, ndé ɓá tá ɓá bwá ɓɔ́ŋgɔ́ ó júwɛlɛ mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ó Kapɛrnaum, ndé kɛ́ e ó ndáɓo, na mɔ́ úwɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Njé ló tánɔ̄ ló kwálísánɛ́ ŋgeá e? Na ɓaɓɔ́ ɓá janá pí, eɓánjá ɓá tá ɓá kwálísánɛ́ ó ŋgeá, ó bíya njá nyé núndɛ́nɛ búka ɓɛ́sɛ̄. Na mɔ́ á ja wásē, á ɓélɛ́ ɗômu na ɓáɓā, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Mɔ̌ a mapulá tɛ́ ɓɛ́ nyá ɓosó, á ɓɛ́ ndé nú súkán nyá ɓɛ́sɛ̄ na muɓoleda ɓɛ́sɛ̄. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ múna nú sadi, á tɛ́sɛ́ mɔ́ ó téte na bú, á léá mɔ́ ó maá máō. Akwálanɛ ɓaɓɔ́ ná, «Tɔ̀njá nú mākasɛ̌ mɔɔ́ nyá ban bána ɓá sadi ó dina lâm, mbá ndé á mākasanɔ́. Tɔ̀njá pɛ́ nú mākasɛ̌ mbá, sé tɔ mbá ndé á mākasanɔ́, ndé nú nú lómbá.» Na Yoane ákwálánɛ́ mɔ́ ná, «A muléedi, jɛ̌n moto mɔɔ́ a madubísɛ́ midí má ɓoɓé ó dina lɔ́ŋgɔ́, nde di ɓáŋgân mɔ́ eɓánjá a sí mabupɛ́ bisɔ́.» Na Yesu wákwálá ná, «Lo sí ɓáŋgánɛ́ mɔ́, eɓánjá moto nyéná nú māɓolɛɛ́ ebolá ŋgínya ó dina lâm, a tití ná á wɛlɛ́ pɛ́ tɔpɔ ɓoɓé ónyólá dibóki mɛ́nɛ́. Nú nú sí matɛ́ŋgɛnɛ́ bisɔ́, e ndé na bisɔ́. Eɓánjá tɔ̀njá nú māɓolɛɛ́ binyɔ́ diɓondé lá madíɓá ónyɔ́ ó dina lâm, ónyólá ná le ndé ɓákristo na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná a sí mɛndɛ́ súba musáwedi máō. Tɔ̀njá nú malámbɛ́ mɔɔ́ nyá ban ɓá sadi ɓé ná ɓá dúbɛ́, e wusá ndé ɓɛ́ bwâm kɛ́ ɗále lá nsáŋ dí tiŋgá ɓɛɛ ó nyíŋgó áō ndé á pimbá ɓɛ́ ó múnja. Diá lɔ́ŋgɔ́ dí lámbi tɛ́ wá, kɛ́ mɔ́, e ɗɔlí ná wíŋgeye ó loŋgɛ́ eɓóki búka ó wala ó wúma wéá na maá mábá, ó wéá í sí mádímɛ̄. Mwěndé mɔ́ŋgɔ́ mú lámbi tɛ́ wá, kɛ́ mɔ́, e ɗɔlí ná wíŋge ó loŋgɛ́ mbóko búka ó pimba ɓɛɛ ó wúma wéá na myéndé míɓá. Dísɔ́ lɔ́ŋgɔ́ dí lámbi tɛ́ wá, soŋgwa mɔ́, e ɗɔlí ná wíŋge ó jania lá lóba na dísɔ diwɔ́, búka ó pimba ɓɛ́ ó wúma wéá na mísɔ máɓá. Ó wúma mulɔ́mbí mábú mú sí máwɔ́nɔ̄, wéá pɛ́ í sí dímé. Eɓánjá moto tɛ́ a masáŋgísá ɓɛ́ na wéá bíáná wáŋga, jabea tɛ́ dí masáŋgísá ɓɛ́ na wáŋga. Wáŋga í ɗɔlí, nde wáŋga í bɔ́lɔ̂n tɛ́ ŋgínya áō, lo matimbísɛ́ pɛ́ nyɛŋgɛn láō na njé e, binyɔ́ ɓɛ́nɛ́ wáŋga ótétên, ló ɓɛ́ pɛ́ musaŋgo mɔɔ́ na núnɛ́.» Marko, ɗóm lá bepasi. Na mɔ́ á sumwɛ́ wá wúma, á pɔ ó epasá Yudéa na ó múnɛ́ múdí má Yɔrdan. Na dimuti dí kɔtɔ́mɛ́ pɛ́tɛ́ ɓɛɓɛ na mɔ́, na mɔ́ á léɛ́ pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ ka ná á tánɔ̄ á kɔlɔŋgɔnɛ. Nde Farisai ɓá tá ɓá pɔ búɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Yé moto wonja ó jesɛlɛ mújá ó e?” Nde ɓá tá ndé ɓá keká mɔ́, na mɔ́ ála ɓɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé Mósé á ané dinɔ́ binyɔ́ e?» Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Mósé a ɓolí wonja ó tila kálata jabanɛ lá diɓá na jesɛlɛ.” Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ónyólá miléma mányū má ɓwambí ndé á tilé dinɔ́ binyɔ́ ní mbenda. Ndé nátɛna ó ɓeɓotédí ɓá ɓewekédí, ló ɓaweki ndé ɓaɓɔ́ momé na múto. Ónyólá níka moto a mɛndɛ́ dia sáŋgó na nyaŋgó, á tiŋgámɛ́ na múnja áō. Nde ɓaɓɔ́ ɓá ɓanɛ́ ɓá mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ eyoɓo ewɔ́. Ɓá sí maɓɛ́ pɛ́ sɔ́ ɓá ɓaá ndé eyoɓo ewɔ́. Ná ndé dí lóba á la tínɔ́, moto a sáa ɓá sɔ́ mɔ́.» Ndé ɓókwedi ɓá tá pɛ́tɛ́ búɛ́lɛ́ mɔ́ ó mbóa ónyólá dílambo. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Tɔ̀njá nú mésɛlɛɛ́ múnja áō, ndé á ɓá nú pɛ́pɛ̄, kɛ́ e ndé ó musonjé liŋgisɛ mɔ́. Múto pɛ́ e sɛ́lɛ tɛ́ momá áō, ndé á ɓá ɓɛ́ na nú pɛ́pɛ̄, kɛ́ e ndé ó musonjé.» Nde ɓá tá ɓá wánéá mɔ́ ɓána ɓá sadi, ná á tá pe ɓaɓɔ́. Ndé ɓókwedi ɓá tá ɓá ɗóméá ɓá ɓená ɓá tá ɓá wáná ɓaɓɔ́. Ndé Yesu ɛ̂nɔ́ níka, na mɔ́ á liŋga, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Esɛ́lɛ́ ɓána ɓá sadi ɓá yena mbá, lo sí ɓáŋgánɛ́ ɓaɓɔ́, eɓánjá jania lá lóba lé ndé ónyólá a ɓá ɓé ka ɓaɓɔ́. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná, tɔ̀njá nú sí mākasɛ̌ jania lá lóba ka múna nú sadi, a sí mɛndɛ́ jíŋgia ótên.» Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ɓaɓɔ́ ó ɓwaŋgá ɓáō, á nɛŋgɛ́lɛ́ mǎ ó mɔ́ nyá bú, á námsɛ́ ɓaɓɔ́. Nde á búsinɔ́ ó ŋgeá, na moto mɔɔ́ á pɔ, á númá maɓɔ́ŋgɔ́ ó ɓosó ɓáō, úwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, «Amuléedi abwâm, njé na ŋgámɛ́nɔ́ ɓola, ndé nakusá loŋgɛ lá bwindi a e.» Na Yesu akwálanɛ mɔ́ ná, “Njé ó maɓélɛnɔ́ mbá ná nyá bwǎm e, tɔ mɔ̌ a tití bwǎm búka tɛ́ lóba mɔ́mɛ́nɛ́. O bí mbéndá ná o sí wítɛ́m sonjé, o sí ɓwá, o sí íbá, o sí tɛ́mɛ́ mbóŋga lobaŋgo, o sí dumbá dúbɛ́ sɔ́ŋgɔ́ na nyɔŋgɔ́.” Na mɔ́ ákwálanɛ mɔ́ ná, “Amuléedi, na nɛŋgɛ́ man mɛ́sɛ̄ nátɛna mǔtam.” Na Yesu óombwa mɔ́ na sii, a tɔ́ndɔ́ mɔ́, akwálanɛ mɔ́ ná, “Lambo diwɔ́ dí díá dí mapúlá wǎ. Ala, wáandisɛ mɛ́sɛ̄ ó ɓɛ̂n nɔ́, ó ɓole mɔ́ batúedi ndé o mɛndɛ́ ɓɛ́nɛ diwuta ó mɔ́í, ndé ó ye ó bupɛ mbá.” Na bosó ɓáō ɓá túkwá ónyólá yeyala, álá na ndutu, eɓánjá a tá á ɓɛ́nɛ́ ɓé majǐta. Na Yesu óombwa múdi na múdi akwálanɛ́ bókodi ɓáō ná, “Yámbi ndé na ɓá m'ɓwaŋ ó jíŋgia ó jania lá lóba nɛ́ e.” Ndé ɓókodi ɓá tá ɓá nyáká ónyólá ɓebyala ɓáō. Na Yesu ákwálanɛ́ pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “A ɓána na mbálɛ, yámbi na ɓá ɓá lakísan ɓéma ó jíŋgia ó jania lá lóba. E ɓɔbí na kamɛl ó tómba ó dipɔndí lá ndɔndɔki, búka m'ɓwaŋ ó jíŋgia ó jania lá lóba.” Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓeŋgá nyaka, ɓá kwálísánɛ́ mɔ́ na núnɛ́ ná, “Njé sɔ́ e ná óŋgisa ɓɛ́ é?” Na Yesu óombwa ɓaɓɔ́, ákwálá ná, “Níka e mɛ̌mbɛlɛ́ ɓato ndé sé tɔ lóba, eɓánjá tɔ lambo dí sí mɛ̌mbɛlɛ́ lóba.” Na Pétro ákumwá kwálanɛ mɔ́ ná, “Ombwá, bisɔ́ di dî mambo mɛ́sɛ̄, dí bupɛ́ wǎ.” Na Yesu álaɓɛ́ ná, “Na mbálɛ na maláŋgwíá binyɔ́ ná tɔ mɔ̌ a tití nú dí mbóa tɔ bona sáŋgó ɓá ɓomé tɔ ɓá bíto, tɔ nyaŋgó, tɔ sáŋgó, tɔ ɓána, tɔ myǒndá ónyólá dína lâm na ónyólá myaŋgó má ɓwǎm̀. Nyéná nú sí makusɛɛ́ mandáɓo, bona sáŋgó ɓá ɓomé na ɓá bíto, banyaŋgó, ɓána na myǒndá, e bwéá ŋgedi Tatan ó nín póndá ó téte na mitakisan, ndé ó nínɛ́ póndá ní mɛ́ndɛ́ pɔ̌ pɛ́ loŋgɛ́ lá bwindea. Ndé jǐta lá ɓáɓosó ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ ɓásúkán, ɓásúkán pɛ́ ɓáɓosó.” Ndé ní póndá ɓá tánɔ̄ ó ŋgeá jondea ó Yerusalɛm, Yesu a tá alá ɓaɓɔ́ ó ɓosó, ndé ɓá tá ɓá puŋgwéá ó tétên. Ɓá bupɛ́ mɔ́ pɛ́ ɓá ɓwá ɓɔŋgɔ. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ pɛ́tɛ́ ɗômu na ɓá ɓá ó mbásǎn, á kumwá bísɛ ɓaɓɔ́ njé é mɛ́ndɛ́ kɔyɛ mɔ́ na, “Ombwá, di mundéá ó Yerusalɛm, ndé Múna moto a mɛndɛ́ ɓákaɓɛ ó maá má prisi ndɛ́nɛ na babíedi ɓá kálata lóba, ndé ɓá mɛndɛ́ ɓá kwea mɔ́ mbakɔ́ á kwédí. Ɓá mɛndɛ́ ɓá kɛ mɔ́ ó maá má ɓásíbí, ndé ɓá mɛndɛ́ yɔyɛ mɔ́, na tɔ́ mɔ́ malɔ́di, na dípa mɔ́ lonyanyo, na ɓwá mɔ́. Ndé ómbúsá mínyá mílálo, a mɛndɛ́ pumbwa.” Na ɓána ɓá Sebedéo Yakobo na Yoane ɓá pɔ́ na mɔ́. Ɓá na mɔ́ ná, “Amuléedi, di mapúlá ná ó ɓolee bisɔ́ njé dí masɔ́sɔmeyɛnɔ́ wá?” Na mɔ́ ákwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé ló mápúlanɔ́ ná ná ɓolee binyɔ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ ná, “Ɓolá bisɔ́ ná dí jé ó idú ɓáŋgɔ, mɔ̌ ó diá lá mǒm, núnɛ́ pɛ́ ó dimɔsɛ́.” Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ló síbí njé ló mápúlanɔ́. Le ná ló wɛlɛ́ nyɔ́ diɓondé mbá ná mányɔ́nɔ, tɔ dubisa ɓɛ dubisɛ léná mbá ná madubisa ɓɛ nɔ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Di mawɛlɛ.” Na Yesu ákwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Diɓondé ná mányɔ́nɔ́, lo mɛndɛ́ nyɔ́ mɔ́. Dubisɛ pɛ́ mbá ná madubisa ɓɛ nɔ́, lo mɛndɛ́ dubisa ɓɛ mɔ́. Ndé ója ó diá lâm lá mǒm na lá dimɔsɛ́, é tití lambo mbá ná máɓolanɔ́. Lé ndé ónyólá ɓá dí ɓonsanɛ́ ɓɛ nɔ́.” Ndé dínɛ́ ɗômu ɓá seŋgínɔ̄ níka ɓá kumwá líŋganɛ Yakobo na Yoane. Na Yesu á ɓélɛ́ ɓaɓɔ́, á kwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lobi ná ɓá ɓé ná ɓá maláŋga ɓɛɛ́ ka ɓanedi, ɓá matúmbá, ɓá manéá mɔ́, ɓá ndɛ́nɛ pɛ́ ɓá ɓɛ̂n ɗói ó mɔ́ nyáo. Ndé níka e sí ɓɛ́ ó téte na nyú, Tɔ njá nú mapulɛ́ ɓɛ́ nú ndɛ́nɛ ótéte na nyú, á ɓɛ́ ndé mú ɓoleda nyú. Tɔ njá nú mapulɛ́ ɓɛ́ nyá ɓosó ótéte na nyú, á ɓɛ́ ndé muútú á ɓɛ́sɛ. Eɓánjá múna moto a sí pɔi ó ɓolea ɓɛ, ndé ó ɓolea, na ó ɓola pɛ́ loŋgɛ láō ka dikɔtí ónyólá jǐta. Na baɓɔ́ ɓá pɔ ó Yeriko. Nde a búsinɔ́ ó Yeriko na bokwedi báō mwembá na dimuti díndɛ́nɛ, mwakeda ndímá mɔɔ́ Bartimeo, múna Tímeo, a tá a ja ó ŋgeá. A seŋgínɔ́ ná ye ndé Yesu nyá Nazarɛti. Na mɔ́ a kumá tɛ́museá ná, “A Yesu, Mʋn a David, wéá mbá ndédi.” Ndé jǐta ɓá tá ɓá ɗóméá mɔ́ ná á kɔ́ na pii, na mɔ́ á ɓeŋgá ndé jasɛ dôy ná, “A Mʋn a David, wéá mbá ndédi.” Na Yesu á tɛ́mɛ á kwálá ná, “Binyɔ́ ɓélɛ́ mɔ́.” Na baɓɔ́ ɓá ɓélɛ́ nú moto a ndímá, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Émbɛ́ muléma, tɛ́mɛ, a maɓélɛ́ wá. Na mɔ́ á pimbá mbɔ́ táō ásé, a wámsé tɛ́mɛ, á pɔ́ na Yesu. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Njé ó mapúlanɔ́ ná ná ɓole wá e?” Na nú moto a ndímá á labɛ́ mɔ́ ná, “A Rabuni, na nɛ́nɛ́!” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Alá, jembia lɔ́ŋgɔ́ jóŋgísɛ wá.” Na diɓóki mɛ́nɛ́ á timbá jɛ́nɛ, á bupɛ́ mɔ́ ó ŋgeá. Marko, ɗóm lá bepasine wɔ́. Ndé nípóndá ɓá sí sédinɔ́ ɓɛɓɛ na Yerusalɛm na Betfage na Betanya, wale a lá mudóŋgó má njabi, na mɔ́ á lómá bokwedi báō bábá, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ alá ó mú mundi mwé ó ɓosó ɓányú, ndé diɓóki mɛ́nɛ́ lopɔí tɛ́ ó ten, lo mɛndɛ́ ɓomanɛ múna ésɛl a tiŋgâm, nyéná tɔ moto a sí ta a mája ó mɔ́ áō. Wunjá mɔ́, lówánɛ mɔ́. Ndé ye tɛ́ ná moto a kwálánɛ binyɔ́ ná, ‘Njé ló máɓolanɔ́ níka é?’ Kwálá ná, sáŋgó a mapúlá mɔ́, a mɛndɛ́ pɛ́ timbisɛ mɔ́ diɓóki mɛ́nɛ́.” Na baɓɔ́ ɓá ala, ɓá ɓománɛ́ múna ésɛl a tiŋgâm ɓɛɓɛ na jɔmbɛ ó ebóko ó tóŋgó lá ŋgeá, na baɓɔ́ ɓá wunjá mɔ́. Na ɗoŋgo ɓéná ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ ó ten, ɓá kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé ló máɓolanɔ́ ná? Ló máwunjanɔ́ nú múna ésɛl e?” Na baɓɔ́ ɓá labɛ́ ɓaɓɔ́ kaná Yesu á kwálinɔ́, ndé ɓá tá ɓá esɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́. Na baɓɔ́ ɓá wánéá Yesu múna ésɛl, ɓá nɛŋgɛ́lɛ́ mbɔ́ tá bú ó mɔ́ nyáō, na mɔ́ á ja ó ten. Ndé jǐta ɓá tá ɓá latɛ́lɛ́ mbɔ́ tá bú ó ŋgeá, ɓá pɛ́pɛ́ pɛ́ mabúnjɛ ɓá kɛ́nɛ ó eyidi. Ndé ɓá ɓéná ɓá tá ɓá alá ó ɓosó na ɓá pɛ́ ɓéná ɓá tá ɓá bupɛ́ ó búsa, ɓá tá ɓá tɛ́ madói ná, “Osana! Bonam na nú nú mapɔ̌ ó dina lá sáŋgó! Bonam na janeya lá sáŋgó á sú David ndé ná ní mapɔ̌! Osana ó mɔ́ nyá asám!” Na mɔ́ íŋgéá ó Yerusalɛm ó tempɛl, ndé á ɓɔ́lɛ́nɔ̄ jombwa mɛ́sɛ̄, na mɔ́ á búsa, á alá ó Betanya mwembá na ɗôm na bábá, kaná e byámu é tánɔ̄ é mapwo. Ndé óbónɛ́ ɓá kíɛlɛ, nípóndá ɓá súmwɛ́nɔ́ ó Betanya, a tá a ɓwá njai. Na mɔ́ ɛ́nɛ́ ɓwelé ɓá máŋgolo etûm wónɛ́, ɓwéná ɓó tá ɓó ɓɛ́nɛ́ byadí. Na mɔ́ á alá ó ten ná ŋga e ná á sɔ̌ lambo, ndé á ɓákámnɔ́ mɔ́ ɓɛɓɛ, a sí sɔi tɔ lambo kɛ́ byadí mɛ́nɛ́. Eɓánjá é sí ta póndá maŋgolo. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Tɔ moto a sí tá pɛ́ ɓepu ɓá ɓɔ́ŋgɔ nátɛna ó bwindea.” Ndé ɓókwedi ɓáō ɓá tá ɓá seŋgá níka. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ó Yerusalɛm, na mɔ́ íŋgéá ó tempɛl, á kumá paŋga ɓá ɓéná ɓá tá ɓá andísɛ́ na ɓá ɓéná ɓá tá ɓá andá ó tempɛl. Á kwésɛ́ téɓeda baweŋgísánɛ́ mɔní na bejedí ɓá ɓandísɛ́ mbeŋgá. A sí ta é esɛ́lɛ́ ná tɔ moto á ɓambɛ lambo ó tómbanɛ mɔ́ ótéte na tempɛl. Na mɔ́ á léɛ́ ɓaɓɔ́, á kwálá ná, “E sí tila ɓɛ́ ná ndáɓo ám e mɛndɛ́ ndé e ɓéla ɓɛ́ ná ndáɓo á ɓola lámu ká ónyólá matúmbá mɛ́sɛ́ e? Ndé binyɔ́ lo mátimbisɛ ndé mɔ́ mulómbá má ɓato ɓá ndumbán.” Ndé prisi índɛ́nɛ na babiyedi ɓá kalata lóba ɓá tá ɓá seŋgá níka, ɓá kumá wasa nɛ́nī ɓé nɔna ɓabwamo. Eɓánjá ɓá tá ɓabwamo ɓɔŋgɔ Onyola na dimuti lɛ́sɛ di ta ditanyɛ́ a beledi báo. Nde ebyamu e tábɛ e pɔí tɛ́, na mɔ́ asumwɛ, abusa ó mundi. Nde ó idiɓa, ó tomba lábú, na babɔ́ ɓɛ́nɛ́ bwelé ɓá máŋgolo ɓwánji nátɛna ó myaŋgá. Nde Pétro ɔ́ŋgɛ́lɛnɔ́, na mɔ́ ákwálánɛ́ mɔ́ ná, “Á Rabi, ombwá tɛ́, bwelé ɓá máŋgolo ó lóonɔ́ ɓwánji.” Na Yesu ala ɓɛ́ ákwálánɛ́ babɔ́ ná, “Binyɔ́ dúbɛ́ lóba. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná, tɔ njá nú makwálanɛɛ́ múnu muɗóŋgó ná, asumwɛ́, kɔ́ ó múnja, ndé a si diŋgí penda ó muléma máō. Ndé á dúbɛ́ ná njé á makwálanɔ́ e mɛndɛ́ ɓolanɛ, kɛ́ a makusá níka. Onyola nika na maláŋgwea binyɔ́ ná, mɛ́sɛ́ ló makwanɔ́ ó besɔ́sɔ́ médi ɓányu, dúbɛ́ ná lo mákusa mɔ́, ndé má maɓɛ́ mányu. Lo tɛ́mtɛ́ ókanɛ, yé tɛ́ ná lo ɓɛ́ nlambo tɛ́ŋgɛnɛ nú pɛ́pɛ́, lakísɛ́ mɔ́, ná sáŋgó á nyúnyɛ́ ómɔ́ny pɛ́ á lakisɛ binyɔ́ mawusɛ mányu. Nde yé tɛ́ ná binyɔ́ lo sí lakisɛ, kɛ́ sáŋgó á nyúnyɛ́ ómɔ́ny pɛ́ a sí mɛndɛ́ lakisɛ binyɔ́ mawusɛ mányu.” Na babɔ́ ba pɔ pɛ́ tɛ́ ó Yerusalɛm. Nde dípóndá tánɔ̄ á ɗaŋgwá ó tempɛl, prisi índɛ́nɛ na babîyedi bá kalata lóba na batudu ɓá tá ɓá pɔ́ na mɔ́. Ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Onyola jika ɗói ó maɓolanɔ́ man mambo é? Njá a ɓolí wa ɗói ó ɓola níka é?” Na Yesu ákwálánɛ́ babɔ́ ná, “Na mabáísɛ́ binyɔ́ lambo diwɔ́, ala ɓɛ́ mbá. Ndé mbá pɛ́ na maláŋgwea binyɔ́, ónyólá jika ɗói ná maɓolanɔ́ man mambo. Dubisɛ lá Yoane dí wúndé ómɔ́ny ŋga na ɓato é, ala ɓɛ́ mbá?” Na babɔ́ ɓá dutíá na babɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná, Njá lá ɓɛ́ tɛ́ ná ómɔ́ny, kɛ́ a mɛndɛ́ kwala ná, njé sɔ́ ló sí dúɓɛɛnɔ́ mɔ́ é, ŋga dí kwále ndé ná na ɓato é?” Ndé ɓá tá ɓá bwá dimuti ɓɔ́ŋgɔ́. Eɓánjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá láŋgá Yoane ka moto a peda mudínya mbálɛ. Na babɔ́ ɓá labɛ́ ɓá kwálánɛ́ Yesu ná, “Di síbí.” Na Yesu ákwálánɛ́ babɔ́ ná, “Tɔ mbá pɛ́ na sí maláŋgwea sɔ́ binyɔ́ ónyólá jika ɗói ná maɓolanɔ́ man mambo.” Marko ɗóm lá bepasi na bébaa. Na mɔ́ á kumá kwálisanɛ babɔ́ ó miniya. Moto mɔ́ a tá a ɗɛ́ mǔndá má midíki má wáin, a díŋgá mɔ́ kɔ́tɔ́, a pɔŋgɔ m̀ɓokí, a lóŋgá pɛ́ ńjoŋgo, a ɓákɛ́ mɔ́ bapɔŋgɛ́ mǔndá, na mɔ́ ála ó lɔndɔ. Póndá e ɗoŋgámɛ́nɔ́, na mɔ́ á lómá mǔtú mɔɔ́ ó mbóa bapɔŋgɛ́ mǔndá, ná á nɔŋgɔnɛ bapɔŋgɛ́ mǔndá ɗoŋgo lá bepumá ɓá mǔndá má midíki má wáin. Na babɔ́ ɓá damíá mɔ́, ɓá dípá mɔ́, ɓá timbísɛ́ mɔ́ mǎtéte. Na mɔ́ á lómíá pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ mǔtú nú pɛ́pɛ, na ɓaɓɔ́ ɓá dípá mɔ́ ó mulópo, ɓá sámbwɛlɛ́ mɔ́. Na mɔ́ á lómá nú pɛ́pɛ́, na ɓaɓɔ́ ɓá ɓwá mɔ́. Na jǐta lá ɓápɛ́pɛ ɓá dípá ɗoŋgo, ɓá ɓwá pɛ́ ɗoŋgo. Nde a tá a díánɛ́ pɔ́ má múna mɔ́ nyéná á tɔ́ndinɔ, mɔ́ ndé á súkanɔ́ lómia ɓaɓɔ́, mɔ́ ná, ɓá mɛndɛ́ dúɓɛ múnam. Ndé bapɔŋgɛ́ mǔndá ɓá kwálísánɛɛ́ ndé mɔɔ́ na núnɛ́ ná, nú ndé e é musaŋgwedi. Binyɔ́ yâ dí ɓwé mɔ́, ndé saŋgó dí ɓɛ́ lásu. Na ɓaɓɔ́ ɓá damíá mɔ́, ɓá ɓwá mɔ́, bímbíá mɔ́ ó mbúsá mǔndá má midíki má wáin. Njé sáŋgó á mǔndá á mɛ́ndɛnɔ́ ó ɓola é, a mɛndɛ́ pɔ, á ɓwá ɓá bapɔŋgɛ́ mǔndá, á ɓákɛ́ pɛ́ ɓápɛ́pɛ̄ mǔndá má midíki má wáin. Lo sí láŋgi ɓé nú betilé dí náh, ɗále lé náh ɓalóŋgedi ɓá ɓáŋginɔ́, mɔ́ ndé dí timbí ɗále lá tóŋgó. Níka e ɓolá ndé na sáŋgó, ndé nye manyáká ó mísɔ másū e.” Na babɔ́ ɓá púlá ɗamea mɔ́, ndé ɓá tá ɓá bwá dimuti ɓɔ́ŋgɔ́. Eɓánjá ɓá tá ɓá sɔ́ntánɛ́ ná babɔ́ ndé á sɔyɛ́nɔ́ mú muniya na babɔ́ ɓá esɛlɛ́ mɔ́, ɓá ala. Ndé ɓá tá ɓá lóméá mɔ́ ɗoŋgo lá Farisai na ɓona Erode ó jɔ́bɔnɛ mɔ́ eyala. Na babɔ́ ɓá pɔ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Á muléedi, dipí ná wembálɛ, o sí mumbéá tɔ moto, eɓánjá o sí manɔŋgéá moto. Ka ponda jɛ́nɛnɛ láō, o maleɛ ndé ŋge á loba na mbálɛ. Yaŋga mɛ̂n ó ɓola Kaisa njaŋgé ŋga e sáŋgamɛnɛ e? Dí ɓole ka di sí ɓoláe?» Ndé á sɔínɔ̄ mawɔndɔn mábū, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé lo mákekanɔ́ mbá e? Wánɩá mbá denário, nómbwe.” Na ɓaɓɔ́ ɓá wáníá mɔ́. Na mɔ́ á ɓáísɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “E díŋgɛ-díŋgɛ na dina lá njá dí ne?” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ mɔ́ ná, “Kaisa.” Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Mambo má Kaisa, ɓolá mɔ́ Kaisa. Mambo má lóba pɛ́ lóba.” Ndé ɓá tá ɓá nyakanɛ mɔ́. Ndé Sadukai ɓéná ɓá makwálɛ́ ná ɓepumbwédí ɓá kwédí ɓé tití ɓá tá ɓá pɔ́ na mɔ́. Búwɛlɛ́ mɔ́ ná, «Amuléedi, Mósi a tiledi bisɔ mbenda na: Yé tê na múna sáŋgó á moto a wédi, ndé á díá múto, a si díe múna. Múna sáŋgó á saŋgwe mukúsa máō, a yêyê múna sáŋgó mbota. Wuna sáŋgó saámbá ɓá tá. Nyáɓosó a tá a ɓá na mɔ́ á wɔ́, a si díe mbota. Núlóndɛ́ ɓá ɓá a saŋgó mukúsa na mɔ́ á wɔ́, a si díe mbota. Níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na núlóndɛ́ ɓá lálo. Ɓaɓɔ́ saámbá ɓɛ́sɛ̄ ɓá sí díi mbota. Nde ómbúsá ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ múto pɛ́ a timbí wɔ́. Ó ɓepumbwédí ɓá kwédí kɛ́ ɓá mápumbwa a mɛnɛ́ ndé ɓɛ́ múnja njá e? Eɓánjá ɓaɓɔ́ saámbá ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ mɔ́ ka m̀bútu.» Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Sé tɔ níka sɔ́ ndé ló máwusanɔ́ ónyólá ná losí bí ɓe tilé dí tɔ ŋginyá lóba e. Eɓánjá póndá ɓá mɛ́ndɛnɔ́ pumbwa ó kwédí, ɓá sí mɛndɛ́ ɓá tɔ tɛ́ ɓɛ ó diɓá, ɓá maɓɛ́ ndé ka áŋgɛl ó mɔ́ny. Nde yé tɛ́ ónyólá ɓá wédí ná ɓá mapumbwa. Losí láŋgi ó kálata Móse, wúma mbutu mú túbábɛnɔ́ dina, nɛ́ ní lóba á kwálánɔ́ mɔ́ ná, ‘Mbá ne ndé lóba lá Abraham, lóba lá Isak na lóba lá Yakɔb e,’ lóba a tití lóba lá ɓá wédí, ndé lá bawényá. Lo wusí ɓwambí.» Ndé mɔ́ nyá ɓabíedi ɓá kálata lóba nú tá nú seŋgá suŋganɛ lá búlá madói, nyɛ́n pɛ́ ná a láɓɛ́ ɓaɓɔ́ ɓwǎm̀. Úwɛlɛ́ mɔ́ ná, “Njíka mbenda ní e nyáɓosó ótete na yɛ́sɛ̄ e?” Na Yesu a labɛ́ ná, “Nyáɓosó nyé ndé ná, A Israɛl, seŋgá! Sáŋgó lóba lásu e ndé pɔ̌m má sáŋgó mɔ̄mɛ́nɛ́. Naná, tɔ́ndɔ́ sáŋgó lóba lɔ́ŋgɔ́ na muléma mɔ́ŋgɔ̄ mwɛ́sɛ̄, na mudí mɔ́ŋgɔ̄ mwɛ́sɛ̄, na jɔŋgɛlɛ lɔ́ŋgɔ́ lɛ́sɛ̄, na ŋginyáŋgɔ̄ nyɛ́sɛ̄. Ní ndé nyé mbenda ɓosó. Ní lóndɛ́ íba nyé ndé ná tɔ́ndɔ́ múna sɔ́ŋgɔ́ ka wamɛ́nɛ́. Mbenda ní pɛ́pɛ́ ní buki yîn e tití.» Na mubíedi a kálata lóba á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Amuléedi, e tɛŋgɛn, o tɔpí mbálɛ ná e ndé pɔ̌m mɔ̄mɛ́nɛ́, nú pɛ́pɛ́ a tití búka tɛ́ mɔ́. Naná tɔ́ndɔ lá mɔ́ na muléma mwɛ́sɛ̄, na dibíɛ́ lɛ́sɛ̄, na ŋgínya nyɛ́sɛ̄, na tɔ́ndɔ lá múna sáŋgó ka moto mɔ́mɛ́nɛ́, ní ke búki mabya má dísɛ, na má mayá mɛ́sɛ̄.” Ndé Yesu ɛ̂nɔ́ ná a láɓɛ́ na dibíɛ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O tití etûm na janea lá lóba.” Ndé tɔ moto a sí keki pɛ́ júwɛlɛ mɔ́. Ndé Yesu a tá a kwála, kɛ́ a maléá ó tempɛl mɔ́ ná, “Nɛ́ ní ɓabíedi ɓá kálata lóba ɓá mākwálanɔ́ ná Klísto e ndé múná David e? David mɔ́mɛ́nɛ́ a kwáli ó mudí musáŋgí ná, sáŋgó a kwálân sáŋgó am ná, Já ó diá lâm lá mú nátɛɛ ná timbísɛ́ ɓasíŋgedi ɓɔ́ŋgɔ̄ e lóndá mataŋgá mɔ́ŋgɔ. David mɔ́mɛ́nɛ́ a ɓélɛ́ mɔ́ ná sáŋgó. Nɛ́ ní é nɔ́ sɔ́ múná wú e?» Ndé dimutu díndɛ́nɛ dí tá dí tɔ́ndɔ́ seŋganɛ mɔ́. Ndé a tá a kwálá ó ɓelédí ɓáō ná, “Laŋga mɛyɛ ónyólá ɓabíedi ɓá kálata lóba, ɓéná ɓá tɔ́ndi ɗaŋgwanɛɛ́ mbɔ́tá myabá na kusa masóma ó m̀ɓóko má mundi, na bepólo ɓá ɓosó ó mandáɓo má ndoŋgámɛ́n, na bejedí ɓá ɓosó ó ndema, ɓá maɗá mandáɓo má mikúsa. Ndé ɓá dímbɛ́lɛ́ manyólo na miká má myaba, ɓá mɛndɛ́ kusa mbakwá ŋgínya. Ndé a tá a jawásé tɛ́ŋgɛnɛ elimba njaŋgí. Ombwa nɛ́nī dimuti dí mawɛ́lɛnɔ́ mɔní ó elimba njaŋgí. Jǐta lá mbwaŋ ɓá tá ɓá wɛ́lɛ́ jǐta. Ndé mutúedi a mukúsa mɔɔ́ a tá a pɔ á wɛ́lɛ́ bepasi ɓá kapa ɓé ɓá ótên ɓéná ɓé ndé kapa pɔ́. Na mɔ́ á ɓélɛ́ ɓókwedi ɓáō á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Na mbálɛ na maláŋgwíá binyɔ́ náh nun mutuedi a mukúsa a wɛ́lɛ́ jǐta búka ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá wɛ́lɛ́ ó elimba njaŋgí. E ɓánjá ɓánɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá wɛ́lɛ́ ndé njé ɓá búkédinɔ́, ndé nun a wɛ́lɛ́ ndé túe láō, mɛ́sɛ̄ á tánɔ́ á ɓɛ́nɛ ɓéma ɓáō ɓɛ́sɛ̄. Marko, ɗóm lá bepasi na ɓelâlo. Ndé á búsinɔ́ ó tempɛl na mɔɔ́ nyá ɓókwedi ɓáō á kwálánɛ́ mɔ́ ná, «Amulédi, ombwa tɛ́ man maɗále na mîn mílóŋgi.» Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, O mɛ̌nɛ́ mîn mílóŋgi mí ndɛ́nɛ é? Ɗále tɔ diwɔɔ́ dí sí mɛndɛ́ día ó mɔ́nyá dínɛ́, léná dí sí mɛ́ndɛ́ bula ɓɛlɛ.» Ndé ní póndá á tánɔ̄ á jawásé ó muɗóŋgó má njabi, jombo ya tempɛl, na Pétro na Yakobo na Yoane na Andréya búwɛ́lɛ́ mɔ́ kɛ́ ɓé na ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná, «Láŋgwíá tɛ́ bisɔ́ njíka póndá man mambo má mɛ́ndɛnɔ́ bolanɛ é? Njíka e yemban é mɛ́ndɛ́ leɛ na man mɛ́sɛ̄ má níya lónda é?» Na Yesu á kumá kwálanɛ ɓaɓɔ́ ná, Lobi a pɔ náh moto a sí dímbɛ́lɛ́ binyɔ́ ŋgeá. Jǐta ɓá mɛndɛ́ pɔ na dina lâm, ɓá kwála ná, Mbánú, ndé ɓá mɛndɛ́ dímbɛlɛ jǐta ŋgeá. Póndá ló mɛ́ndɛnɔ́ seŋga ónyólá bilá na myumban má bilá, lo sí sóá. Man maŋgamɛ́n ɓolanɛ ndé sé tɔ súdi. E ɓánjá túmbá dí mɛndɛ́ tɛ́mɛ tɛ́ŋgɛnɛ túmbá, janea pɛ́ tɛ́ŋgɛnɛ janea. Sóa lá minyáŋgádú dí mɛndɛ́ ɓɛ́ wúma na wúma, njai ní ndɛ́nɛ e mɛndɛ́ ɓɛ̄. Man mɛ́ ndé ɓebotédí ɓá ndeŋgɛ. Ndé laŋgamɛyɛ binyɔ́ mɛ́nɛ́. E ɓánjá ɓá mɛndɛ́ ɓákɛ binyɔ́ ó bekáísédí ɓé ndɛ́nɛ. Lomɛndɛ́ dípa ɓɛ ó mandáɓo má ndoŋgámɛ́n, na tɛ́sɛ ɓɛ ó ɓosó ɓá gɔ́bina na kíŋɛ ónyólám, ó ɓɛɛ́ ɓaɓɔ́ mbóŋ. Ndé myaŋgó má ɓwǎm̀ myáŋgámɛ́n sɛ́lɛ láŋgwa ɓɛlɛ matúmbá mɛ́sɛ̄. Ɓá lɛ́ tɛ́ binyɔ́, ɓá ɓákɛ́ binyɔ́, lo sí sɛ́lɛ́ taka ó ɓosó ɓá póndá njé ló mɛ́ndɛnɔ́ kwála. Ndé njé é mɛ́ndɛ́ ɓola ɓɛɛ́ binyɔ́ ó nípóndá mɛ́nɛ́, kwálá ndé mɔ́. E ɓánjá sé tɔ binyɔ́ ndé ló matɔpɛɛ́, ndé mudí musáŋgí. Múná sáŋgó a mɛndɛ́ ɓákɛ múná sáŋgó ó kwédí, sáŋgó pɛ́ múna áō. Bána ɓá mɛndɛ́ tɛ́mɛ liŋgisɛ basáŋgó ɓábú na banyaŋgó ɓábú na ɓwá ɓaɓɔ́. Lo mɛndɛ́ síŋga ɓɛ na ɓato ɓɛ́sɛ̄ ónyólá dina lâm. Ndé nú, nú matiŋgamɛɛ́ nátɛna ó sú a mɛndɛ́ joŋgisa ɓɛ. Binyɔ́ lɛ́ tɛ́ nyakaka dibúmbé e tɛ́m wúma é sáŋgamɛnɔ́. Núnú máláŋgɛɛ́ e sɛlɛ mɔ́ á sɔ́ntanɛ. Ɓá ɓé ó Yudéya ɓá nyesɔ́ ó miɗoŋgo. Nú nyé ó mɔ́nyá munyuá a sí siɓá wásé, a síŋgíá ó nɔŋgɔ lambo ó ndáɓo. Nú pɛ́ nyé ó mǒndá, a sí timbá ó mbúsa ó nɔŋgɔ mbɔ́ táō. Mbé wá nyólo na ɓá ɓé mémɛ, na ɓanyɔ́ŋgísɛ́ ɓána ó míminya. Binyɔ́ sɔ́sɔ́ mé ndé ná níka e sí ɓolánɛ́ ó póndá epupa. E ɓánjá míminyá mí mɛndɛ́ ɓɛ́ ndeŋgɛ, kayé ná e sí tá e májɛ́nɛnɛ níka ɓotea ɓebotédí ɓá wásē nyéná lóba á wekínɔ́ nátɛna tatân, ndé e sí mɛndɛ́ pɛ́ tɔ jɛ́nɛnɛ tóm. Sáŋgó a sí wútisɛ tɛ́ míminyá, kɛ́ tɔ eyoɓo ewɔ́ é sí mɛndɛ́ joŋga. Ndé a wútísɛ míminyá ónyólá ɓápɔsɔ́ ɓɛ́ ɓéná á tɔ́tinɔ́. Nde ye tɛ́ ná moto a kwálánɛ binyɔ́ ná, Ombwá, Kristo e wân! Ombwá, e wánɛ́! Lo sí dúɓɛ́ mɔ́. E ɓánjá Kristo ya lobaŋgo na ɓatɔpedi ɓá lobaŋgo ɓá mɛndɛ́ búsa. Ɓá mɛndɛ́ ɓola byemban na ɓetaísédí ó dímbɛlɛ ɓápɔsɔ́ ɓɛ́ ŋgeá, ye tɛ́ ná é wɛlí ɓɛ. Binyɔ nɔŋgɔsɔ jangamɛyɛ na sɛlɛ bísɛ binyɔ mɛsɛ ó boso bá ponda. Nde ó míminyá ó mbusa ní ndengɛ wéi í mɛndɛ́ kɔ́ mwǐ títí, mɔ́di mú sí mɛndɛ́ ɓola mwɛ̌nɛn mwáō. Ŋgéŋgéti pɛ́ í mɛndɛ́ wá ó mɔ́í, í kɔ́ wásē, ŋginyá mɔ́í í mɛndɛ́ sóa. Ɗeŋgɛ ɓá mɛndɛ́ jɛ́nɛ múná moto a mawá ó mawíndí na ŋgínya ní ndɛ́nɛ na edúɓé. Ndé a mɛndɛ́ lóma aŋgɛl á kɔtɛ́lɛ́ ɓápɔsɔ́ ɓɛ́ ó matóŋgó má wásē mánɛ̌y, ɓotea ó sula wásé nátɛɛ na sula mɔ́í. Binyɔ́ nɔŋgɔ́ ndé ɓwelé ɓá máŋgolo eláŋgísán. Mikanjo máō mí nípúmíá tɛ́ na yábyadi, loma byáná lowɛlé ɓɛɓɛ. Binyɔ́ pɛ́ lɛ́ntɛ́ ná man má níɓolánɛ́, binyɔ́ byáná eɓɛɓɛ ó mɔmbɛ. Na mbálɛ na maláŋgwíá binyɔ́ ná, nín nyɔŋɔn e sí matómba nátɛɛ man mɛ́sɛ̄ má ɓolanɛ. Mɔ́í na wásé ɓá mɛndɛ́ tómba, ndé byala ɓâm ɓé sí mɛndɛ́ tómba. Nde tɔ moto a sí bí ónyólá bó búnyá tɔ ní ponda, tɔ aŋgɛl ó mɔ́í, tɔ múna, búka tɛ́ tetɛ́. Lo bí apɔ́n, lo já epɛ́nyɛ́, lo kánɛ. Eɓánjá lo sí bí póndá. Yé ndé byáná moto nyá aló ó lɔndɔ, nú dí ndá ɓáō, nú ɓolí bawútú ɓáō ɗói. Moto moto yáo eɓoló, á níá pɛ́ mutátɛ́ jɔmbɛ ó ja epɛnyɛ́. Binyɔ́ jasɔ epɛnyɛ́, eɓánjá lo sí bí njíka póndá sáŋgwá mbóa á mɛ́ndɛnɔ́ pɔ, ŋga e byámu, ŋga téte na bulú, ŋga póndá wúɓa é mālɔ́ŋgɔnɔ́, ŋga idiɓa, a síáɓɛ́ a pɔí tɛ́ epáípáí, á ɓománɛ́ binyɔ́ lokwédi iyɔ́. Njé ná makwálanɛnɔ́ binyɔ́, na makwálánɛ́ ndé mɔ́ ɓɛ́sɛ̄, binyɔ́ já epɛnyɛ́. Marko, dom la bepasi na benɛi. Pasa na bewolo be si pungwane esasa nge batabanga mɛn bɛ ombusa minya miba. Nde prisi indɛnɛ na babiedi bakalata loba bata bawasanɛni bamaputeanɔ mɔ na musomba na babwé mɔ nde bata bakwalana. Se tɔ ó bunya bó ndɛ́nɛ ná mpungu mú sí ɓɛ́ tete na dimuti. Ni ponda ata nɔ o Betania ó ndá bwa Simon, moto a mulɔŋgɔ muto mɔɔ́ a ta apɔ, ke a jayi ó tébedi, nú tanya lea eposá jɔ̌ki lá nardo lá níti lá musúsedi múndɛnɛ. Na mɔ́ á bwá eposí, á kómá mɔ́ dí jɔ̌ki ó mulopo. Ndé ɗoŋgo ɓá tá búanɛ lɛ́ na maliŋgá ná, Ónyólá njé nyamsɛ ní ka jɔ̌ki têtê? Eɓánjá ɓá wusá janisɛ dí njɔ̌ki búka bebwéya ɓá denario ɓélálò, ndé ɓé ɓolá ɓɛ́ ɓatúedi. Na baɓɔ́ ɓá tɔpɔ́nɛ́ nú muto. Na Yesu á kwálá ná, Binyɔ́ e sɛlɛ́ mɔ́, njé ló máɓwésɛnɔ́ mɔ́ ndutu é, a ɓolí di ndé mbá e ɓolá ɓwǎm̀. Eɓánjá ɓatúedi ɓé na binyɔ́ póndá yɛ́sɛ̄. Tɔ njíka póndá ló mapúlanɔ́ lo mawɛlɛ́ ɓolea ɓaɓɔ́ ɓwǎm̀. Ndé mbá na tití na binyɔ́ póndá yɛ́sɛ̄. A ɓolí njé á wɛlínɔ. A sɛlɛ́ ndé jɔ́kisɛ nyólam ó nyólá pulamɛ lâm. Na mbálɛ na maláŋgwíá binyɔ́ ná, wúma na wúma mí myaŋgó má ɓwǎm̀ mí mɛ́ndɛnɔ́ láŋgwa ɓɛ ó wásē nyɛ́sɛ̄, njé nun á ɓolínɔ̄ pɛ́ é mɛndɛ́ láŋgwa ɓɛ ó jɔŋgɛlɛ mɔ́. Nde Yuda Iskariɔt, mɔɔ́ nyá dôm na bábá, a tá a la ó mbóa prisi níndɛ́nɛ, na á ɓákɛ ɓaɓɔ́ mɔ́. Nde ɓá tá ɓá bwá munyɛŋgɛ ó seŋga níka, ɓá kakánɛ́ ó ɓola mɔ́ mɔní, na mɔ́ á kumá sɔmɔ póndá ɓwǎm̀ á maɓákɛnɛ́ mɔ́. Nde ó búnyá ɓá ɓosó ɓá ɓewolo ɓé sí pungwanɛ esasa ŋgé bwé ná ɓá mābwánɔ́ pasa. Na bókwedi ɓáō ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Ówɛni ó mapúlanɔ́ ná jayale ebonsanɛ ná ó ɗé pasa é. Na mɔ́ á lómá ɓókwedi ɓáō ɓáɓā, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ a lá ó mundi, moto mɔɔ́ nú ɓambɛ́ ewá madíɓá a mɛndɛ́ ɗoŋgamɛnɛ binyɔ́, bupɛ́ mɔ́. Ndé wúma á míŋgeanɔ́, binyɔ́ kwálánɛ́ sáŋgwá ní mbóa ná, muléedi mɔ́ ná, Ówɛni wúma yé nɔ́ ónyólám, yé ná ná maɗánɔ́ pasa na ɓókwedi ɓám é, Nde a mɛndɛ́ leyɛ binyɔ́ tuŋ á mɔ́í ní ndɛ́nɛ ní ɓɛ́n bóŋgá má bojá ní ɓoónsán. Binyɔ́ ɓoónsánɛ́ ótên ónyólá ásu. Na bókwedi ɓála ɓá pɔ ó mundi ɓá sɔ́ka ná á kwálanɔ́ ɓaɓɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓá ɓoónsánɛ́ pasa. Ndé ebíá ámu e pɔínɔ, na mɔ́ úkwíá mwembá na ɗôm na ɓáɓá. Ndé kɛ́ ɓá jái ó téɓedi ó ɗa, na Yesu wá kwálá ná, “Na mbálɛ na maláŋgwéá binyɔ́ ná mɔɔ́ nyányu nú maɗɛ́ɛ́ na mbá, a mɛndɛ́ jandisɛ mbá.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kumá bwɛ́ dutu mɔɔ́ mɔɔ́ ú wɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Mbá e!” Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Mɔɔ́ nyá ɗôm na ɓáɓǎ nyé ná bisɔ́ na mɔ́ dí madubisanɛ́ diá ó mɔnjɔ. Múna moto a malá ndé kaná e tilá ɓɛnɔ́ ónyólá áō. Nde mbé wá nyólo na moto nyéná na mɔ́ ndé múná moto á mándisa ɓɛnɔ́. E wusá ɓɛ́ bwâm kɛ́ nú moto a sí yá ɓɛ.” Ndé ní póndá ɓátánɔ́ ɓá ɗá, na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ewolo, á namsɛ, á búá mɔ́, á ɓolá mɔ́ ɓaɓɔ́, á kwálá ná, “Nɔŋgɔ́, nyolám ní.” Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ diɓondé, á ɓolá masóma, á ɓolá ɓaɓɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá nyɔ́ mɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Mayá má mǎ, mayá má malé mé ná má kómá ɓɛ́ ónyólá jǐta. Na mbálɛ na maláŋgwéá binyɔ́ ná na sí mɛndɛ́ pɛ́ nyɔ́ ɓên ɓenyɔ̂n ɓá ɓenyɛŋgɛ́ ítóm, nátɛna bó bunyá ná mɛ́ndɛnɔ́ nyɔ́ mɔ́, ɓá pényá ó jania lá lóba.” Ndé ɓá ɓɔ́lɛ́nɛ́ lɔ́ŋgɔ myěŋgé, na ɓaɓɔ́ ɓá búsa ɓá alá ó mudóŋgó má njabi. Na Yesu wá kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ lo mɛndɛ́ sɔnjɔ, eɓánjá e tilá ɓɛ ná na mɛndɛ́ dipa mutátedi, ndé míɗɔŋgi mí mɛndɛ́ pambilanɛ. Ndé ómbúsá pumbwa lâm, na mɛndɛ́ wala binyɔ́ ó ɓosó ó Galiléa.” Na Pétro wá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Yé tɛ́ ná ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ sɔnjɔ, kɛ́ mbá toom.” Na Yesu wá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Na mbálɛ na maláŋgwéá wá ná wɛ́ŋgɛ̄ ó ɓôn bulú, ó byá ná mǒm mwá wúɓa mú malɔ́ŋgɔ́ ŋgedi íɓá, o mɛndɛ́ tɔ́bɔ mbá ŋgedi ílálo.” Na mɔ́ á ɓeŋgá ndé kwála ná, “Tɔ e ɓɛ́ ndé ná na mawɔ́ mwembá na wá, na sí mɛndɛ́ tɔ́bɔ wá toom.” Níkamɛ́nɛ́ pɛ́ ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá kwálinɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ó wúma yé ná dina láw ná Gɛtsémane. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, “Binyɔ́ jawân, mbá na malá kánɛ.” Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ Pétro na Yakobo na Yoane mwembá na mɔ́, á kuŋwá sóa na taka. Á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Eh, mudima mwâm mú mabwá ndutu bwámbi na tɛ́ na ókwedi. Binyɔ́ diawân, ló jé e pɛnyɛ́.” Na mɔ́ á sí síá ó ɓosó son, á kɔ́ wásē, á kánɛ́ ná, é wɛlí tɛ́ ɓɛ́ ní póndá é sambe mɔ́. Á kwálá ná, “Aɓá, Tetɛ́, tolambo dí sí mɛ́mbɛlɛ́ wá, ɓola ná dí diɓondé dí sambe mbá. Ndé sé tɔ kaná mbá ná mapulanɔ́, ndé kaná wá ó mapúlanɔ́.” Na mɔ́ á pɔ, á ɓománɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá makɔ́ iyɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ Pétro ná, “A Simɔn, o makɔ́ ndé iyɔ́ e? O sí weli ja e pɛnyɛ́ tɔ ŋgɛ́ ḿpɔ́ na muné e? Binyɔ́ já é pényá, ló kánɛ, ló síá ɓɛ́ lókɔ́ ó makekisân. Mudí mú méméa ndé eyoɓo é ɓɔbí.” Na mɔ́ á ala pɛ́tɛ́, á kánɛ, á kwálá milemlem má byala. Ndé á timbínɔ́, na mɔ́ á ɓománɛ́ pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá makɔ́ iyɔ́. Eɓánjá mísɔ mábū má tá má dilá na iyɔ́, ndé ɓá sí ta ɓá byá njé ɓá mātimbisɛlɛnɔ́ mɔ́. Na mɔ́ á pɔ̌ ŋgedi ní ílóndɛ́ ílálo, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ kɔ́ ndé iyɔ́ na wúmsɛ, níke ɗoŋgámɛn. Póndá e mápɔ ombwá múna moto a mabáka ɓɛ́ ó má má ɓato ɓá ɓoɓé. Binyɔ́ tɛ́mɛ́ jâle, ombwá nú mándisɛ mbá eɓɛɓɛ.” Ndé diɓókimɛ́nɛ́, kɛ́ a día a makwála. Na Yuda Iskariot, mɔɔ́ nyádôme na bábá, apɔ́ na dimuti na pɔ́ na bebongo ó dói lá prisi índɛ́nɛ na babíedi bá kalata lóba na batudu. Nde mwandísɛ mɔ́ a tá a ɓolá ɓaɓɔ́ eyembana mɔ́ ná, “Nú ná mɛndɛ nɔ́ sópa kɛ́ mɔ́ nú, binyɔ́ putíá mɔ́, lálanɛ mɔ́, lúbomeyɛ mɔ́ ná ɓɔ́í-ɓɔ́í.” Ndé a pɔínɔ̄ na diɓóki mɛ́nɛ́ á lá na mɔ́ á kwálá ná, “Arabi!” Na mɔ́ á sópá mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá wɛlɛ́ mɔ́ mǎ ónyóló, ɓá putéá mɔ́. Ndé mɔ́ nyá ɓá ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ wá, a tá á sóŋgwá pɔ́, á dípá muútá prisi níndɛ́nɛ, á kɛ́ mɔ́ toyi. Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lo búsi ndé na pɔ́ na ɓeboŋgó ó putia mbá bíáná moto ebwân na tá na binyɔ́ ó tɛ́mpɛl, búnyá tɛ́ ó leyɛ, ndé lo sí putedi mba, ndé e mapúláná betiledi ɓé lónde.” Na ɓɛ́sɛ̄ ɓá díá mɔ́ ɓá nyá mǐlá. Ndé esɔmbá moto ewɔ́ é tá é bupɛ́ mɔ́, é lalá sanja mbɔ́m ó musámbá má nyólo, na ɓaɓɔ́ ɓá putéá mɔ́. Na mɔ́ ée sɛ́lɛ́ sanja mbɔ́m, á nyá mǐlá musámba. Na ɓaɓɔ́ ɓá alánɛ́ Yesu ó mbúá prisi níndɛ́nɛ, na prisi índɛ́nɛ yɛ́sɛ̄ na batudu na babíedi bá kalata lóba ɓá kɔtɔnɛ. Ndé Pétro a tá a bupɛ́ mɔ́ sɔnɛ tum ó mbúsa nátɛna ó tétene ebóká prisi níndɛ́nɛ, na mɔ́ á ja wásē na ɓaɓoledi ɔ́lɔ wéá. Ndé prisi índɛ́nɛ na mwembá má bakaisedi bándɛ́nɛ mwɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá púlisɛ́ mbóŋ tɛ́ŋgɛnɛ Yesu ná ɓá bwé mɔ́, ndé ɓá sí sɔi. Eɓánjá jǐta ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́yɛ́ mɔ́ mbóŋ á lobaŋgo nde mbóŋ ábū í sí ta mudumbu mɔɔ́. Ndé ɗoŋgo ɓá tá ɓá búsa ɓá tɛ́mɛ́yɛ́ mɔ́ mbóŋ á lobaŋgo, ɓá ná, Diseŋgí mɔ́ a kwáli ná, “Na mabulɛ́lɛ́ ní ntɛ́mpɛl ní lóŋgá ɓɛ́ na mǎ, nde na malóŋgá ní pɛ́pɛ ní nyá milálo ní sí pɔŋgɔ́ ɓɛ́ na mǎ.” Ndé tɔ níka mbóŋ ábū í sí ta mudumbu mɔɔ́. Na prisi níndɛ́nɛ e tɛ́mɛ́ ó téte na bú nyúwɛ́lɛ́ Yesu ná, “O sí mála ɓɛ́ tɔ lambo nyolá mbómbá mbá tɛ́m nɔ́ tɛ́ŋgɛnɛ wá e?” Ndé a tá a janá pǐ, a sála ɓɛ́ tɔ lambo. Na prisi níndɛ́nɛ nyúwɛ́lɛ́ pɛ́tɛ́ mɔ́, e kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Wendé Klísto, múná nú manamsa ɓɛ́ e?” Na Yesu á labɛ́ ná, “N nende mɔ́, ndé lo mɛndɛ́ jɛ́nɛ múná moto a jái ó dia lá môm lá ŋgom, a mawá ó mawíndí má mɔ́ny.” Na prisi níndɛ́nɛ é nyá wá mbɔ́ táw, é kwálá ná, “Jǐka mbóŋ pɛ́ dí mapúlanɔ́ e, lo seŋgí diɓena, lo mɔŋgɛ́lɛ́ ná njé e?” Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá búsísɛ́ mɔ́ mbakó ná aŋgámɛ́n wɔ́. Ndé ɗoŋgo ɓá tá ɓá kumwá tɔ́ mɔ́ malɔ́di, ɓá kúdúmánɛ́ mɔ́ ɓosó, ɓá ɗɔ́mɔ mɔ́ lotiti, ɓá ná, Tɔpɔ ɓɛ́ díŋgɛ́. Na ɓaɓoledi ɓá kasá mɔ́ na mabumbɛ. Ndé nípóndá Pétro á tánɔ̄ ó wásē ó tétene bóko, na ŋgɔndé da prisi níndɛ́nɛ pɔ́ é pɔ. Ndé nyɛ̂nɔ́ Pétro a mɔ̌lɔ́ wéá, na mɔ́ nyómbwá mɔ́. E kwala ná, “Wa pɛ́ o tá na nú moto a Nazarɛt Yesu.” Na mɔ́ á tɔ́ɓɔ á kwála ná, “Na sí bí, na sí masɔ́ntánɛ́ pɛ́ tɔ̀ njé ó mákwálanɔ́.” Na mɔ́ á búsá ó ɓosó ɓé bóko, na mɔ̌ má wúɓa múlɔ́ŋgɔ. Ndé ní ŋgɔndédi nyɛ̂nɔ́ mɔ́, na mɔ́ é kumwá pɛ́tɛ́ kwálanɛ ɓá ɓená ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ wá ná, “Nú pɛ́ e ndé mɔɔ́ nyá ábū.” Na mɔ́ á tɔ́ɓɔ pɛ́tɛ́. Ndé ó mbúsá sɔ na póndá, na ɓá ɓená ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ wá, ɓá kwálánɛ́ pɛ́tɛ́ Pétro ná, “Na mbálɛ, wendé mɔɔ́ nyábū, eɓánjá wendé moto a Galiléa.” Na mɔ́ á kumwá lówa mɔ́ mɛ́nɛ́, a kana sɔŋgɔ mɔ́ ná, “Na sí bí, nú moto ló mákwálanɔ́.” Na diɓóki mɛ́nɛ́ mɔ̌ má wúɓa múlɔ́ŋgɔ́ ŋgedi ní lóndɛ́ íba, wá ndé Pétro ɔ́ŋgɛ́lɛnɔ́ eyala yé ná Yesu á kwálanɔ́ mɔ́ ná, “Obíáná mɔ̌ má wúɓa mu malɔ́ŋgɔ́ ŋgedi íba, o mɛndɛ́ tɔ́ɓɔ mbá ŋgedi ílálo.” Ndé á dutédinɔ́ níka, na mɔ́ á kumwá jeya. Marko ɗôm lá bepasi na betanu. Nde diɓóki mɛ́nɛ́ ó idiɓá prisi índɛ́nɛ na batudu na babíedi bá kalata lóba na mwembá má bakaisedi bándɛ́nɛ mwɛ́sɛ̄ ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ̄ weka mwano. Na baɓɔ́ ɓá káká Yesu, ɓá alánɛ́ mɔ́, ɓá ɓákɛ́ mɔ́ Pilato. Na Pilato úwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “We ndé kíŋá ɓo na Yuda e?” Na mɔ́ álaɓɛ́ mɔ́ ná, “Wa ndé ó makwalɛ níka.” Ndé prisi índɛ́nɛ í tá e ɓákɛ́ mɔ́ jǐta lá njɔm ónyóló. Na Pilato úwɛ́lɛ́ pɛ́tɛ́ mɔ́, a kwálá ná, “O sí mála ɓɛ́ tɔ lambo é? O mbúá tɛ́, njíka jǐta lá njɔm ɓa mabákɛnɔ́ wá ónyóló.” Nde Yesu a sí ta pɛ́ álaɓɛ́ tɔ lambo ka nyena Pilato a tá a nyaka. Ndé óbúnyá bóndɛ́nɛ a tá ɓɛ́ ɔ̌sea baɓɔ́ moto a beboa mɔɔ́ nyéná ɓá másɔsɔmeyɛnɔ́. Ndé mɔɔ́, dina láō ná Barabas, a tá ó beboa mwembá na bato ɓá mpuŋgú, ɓéná ɓá tá ɓá bwá moto ó mpuŋgú. Na dimutu jóndea, dí kumá sɔsɔmeyɛ, ka ná á tánɔ́ á yɔkɔ́ bola baɓɔ́. Na Pilato álaɓɛ́ baɓɔ́ ná, “Lo mapúlánánɔ́ se binyɔ́ kiŋá ɓo na Yuda e?” Eɓánjá a tá a bíá ná prisi índɛ́nɛ í tá ndé í ɓákɛ́ mɔ́ ónyóló ékɔn. Ndé prisi índɛ́nɛ í tá yémbɛ́ dimuti ná ɔ́seye ndé baɓɔ́ Barabas. Na Pilato álaɓɛ́, á kwálánɛ́ pɛ́tɛ́ baɓɔ́ ná, “Lo mapúlá ná, ná bole enúu lo mabelɛnɔ́ na kíŋá ɓo na Yuda nɛ́ e?” Na baɓɔ́ ɓá tɛ́ pɛ́tɛ́ misíá ná, “Bomɛlɛ mɔ ombásá! Bomɛlɛ mɔ ombásá! Bomɛlɛ mɔ ombásá!” Na Pilato á kwálánɛ́ baɓɔ́ ná, “Njíka boɓé á bolí nɔ́ e?” Na baɓɔ́ ɓá ɓeŋgá ndé tɛ́ misíá ná, “Bomɛlɛ mɔ ombásá! Bomɛlɛ mɔ ombásá! Bomɛlɛ mɔ ombásá!” Nde Pilato a tá a púlá lóndisɛ mpúlí má dimuti, na mɔ́ ɔ́sɛá baɓɔ́ Barabas. Á ɓolá ná Yesu á dípabɛlɛ lonyanyo, á ɓákɛ́ mɔ́ ná á bomabɛlɛ ómbásá. Na bato ɓá bilá ɓá alánɛ́ mɔ́, bíŋgánɛ́ mɔ́ ótétene ɓóko níka nyɛ ndé ná ndáɓo á muká, ɓá kɔtɛ́lɛ́ mulɔ́ŋ má bato ɓá bilá mwɛ́sɛ̄ ótên. Ɓá sóŋgɛ́ mɔ́ mbɔ́tí ní moolɛ ónyóló, ɓá lóŋgá ekótá ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́, ɓá ɓɔ́tísɛ́ mɔ́ mɔ́. Ɓá kumá sóma mɔ́ ná, “Na sóma na wá, a kíŋá ɓo na Yuda!” Ɓá dipa mɔ́ ó mulópo na esosoŋgo, ɓá tɔ́ mɔ́ malɔ́di, ɓá numa maɓɔ́ŋgɔ́, ɓá nuŋgamɛ wásē ó ɓosó ɓáō. Ndé ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ̄ yɔyɛ mɔ́, ɓá sóŋgwánɛ́ mɔ́ ní mbɔ́tí ní moolɛ́, ɓá ɓɔ́tísɛ́ mɔ́ mbɔ́ táō, na baɓɔ́ ɓá alánɛ́ mɔ́ ó bomɛlɛ mɔ́ ómbásá. Na baɓɔ́ ɓá nyákísánɛ́ moto mɔɔ́ nútá nú tómba, Simo, moto a Kiréne, nútá nú wá ó eyídí, sáŋgó a Alɛksanda na Rufo, ná á ɓambeyɛ mɔ́ mbásá. Na baɓɔ́ ɓá wáná Yesu ó wúma Golgota, yé ná túkwabɛ láō ná, “Wúma ekékéle ká mulópo.” Na baɓɔ́ ɓá ɓolá mɔ́ mao má puŋgwáɓɛ́ na mire, ndé a sí kasi mɔ́. Na baɓɔ́ ɓá ɓomɛ́lɛ́ mɔ́ ómbásá, ɓá aɓánɛ́ mbɔ́ táō na nyɔ́sɛ lá malé, ó bíya njé moto tɛ́ á ŋgámɛ́nɔ́ kusa. E tá ndé ŋgɛ́ŋ ní lóndɛ́ ílálo ní póndá ɓá ɓomɛ́lɛnɔ́ mɔ́ ómbásá. Ndé betiledi ɓá njɔ maó ɓé tá ɓé tiláɓɛ́ ná, “Kíŋá ɓo na Yuda.” Ɓá tá pɛ́ ɓá ɓomɛ́lɛ́ bato ɓé bwân ɓá ómbásá mwembá na mɔ́, mɔɔ́ ó diá láō lá mǒm, núnɛ́ pɛ́ lá limɔsɛ́. Ndé betiledi ɓé tá ɓé lónda, ɓé ná ɓé kwálí ná, “A la tá ɓɛ mwembá na bato ɓá ɓoɓé.” Ndé batómbɛ́ ó ŋgeá ɓá tá ɓá yɔyɛ́ mɔ́, ɓá sóosɛ milópo ɓaáná, Ei! Wa nú mabulɛlɛ tempel, nde ó lóŋgá pɛ́ mɔ́ myá mílalo. Sunga wa mɛ́nɛ́, ó siɓe ómbásá. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ ndé prisi índɛ́nɛ na babíedi ɓá kálata lóɓa ɓá yɔ́dinɔ́ mɔ́ na baɓɔ́ mɔ́nɛ́. Ɓá kwálá ná, A tá á suŋgá ɓápɛ́pɛ́, nde a sí mawɛlɛ́ suŋga mɔ́ mɛ́nɛ́. Nú ye Kristo, kiŋá Israyɛl, á siɓe sɔ́ ómbásá tatân, ná jɛ́nɛ nde dí dúbɛ. Ɓá ɓéná ɓá tá ɓá ɓomáɓɛ́lɛ́ ómbásá mwembá na mɔ́ pɛ́ ɓá tá ɓá yɔyɛ́ mɔ́. Nde ŋgɛ́ŋ ní lóndɛ́ mutóɓá é pɔínɔ̄, mwítítí mú tá mú kɔ́ ó ekombo yɛ́sɛ̄ nátɛna na óŋgɛ́n ní lóndɛ́ dibuá. Ndé ó ŋgɛ́ŋ ní lóndɛ́ dibuá na Yesu á tɛ́ muséá na dói lá mɔ́í-mɔ́í ná, Eloi, Eloi, lama sabachthani? Nikanye nde otukwa bena, aloba lam, aloba lam, onyola nje obangisa nomba e. Nde dongo bena bata batɛmɛ o ten basenginɔ nika. Baana. Ombwa a mabélɛ Eliya. Na mɔ́ á nyá míla, á duba kucá ó benyɔ̂n bé mabányɛ́, á sóŋgɛ́ mɔ́ ómɔ́ny ésosongo, á nyɔ́sɛ́ mɔ́, á kwálá ná, Esɛlɛ jombo e tɛ́ nga Eliya a maya ó sibisɛ mɔ́. Na Yesu a tɛ́ muséá ómɔ́ny-mɔ́ny, na mɔ́ á pate. Nde e ke ŋgaŋa tempɛl e tá e ɗoméá moŋgo má ɓá, ɓotɛ ómɔ́ny nátɛɛ na wásē. Nde mwaneda-bila nú tá nú tɛ́mɛ́ jombo ya mɔ́ ɛ̂ nɔ́ ná a pátedi ndé níka, na mɔ́ á kwálá ná, Na mbálɛ nú moto a tá ndé múna lóba. Bíto ɓá tá ô ten, ɓéná ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ etûm ó jombwa. Maria nyá Magdala na Maria, nyaŋgó á Yakobo ní sadi na nyá Yoses, na Salome ɓá tá ótete na bú. Ɓéná ɓá tá ɓá bupɛ́ mɔ́, ɓá ɓolea mɔ́, ní póndá á tánɔ̄ ó Galiléa. Na jǐta lá ɓapɛ́pɛ́ pɛ́ ɓéná ɓá tá ɓá na mɔ́ ó Yerusalem. Nde ebiámu e tánɔ̄ e mapɔ̌, kana e tánɔ̄ ndé búnyá ɓá mbonsan níka nye ndé búnyá ó ɓosó ɓá búnyá ɓá wumsɛ. Yosɛf nyá Arimatia, moto e dúbé nyá bakaisedi ɓá ndɛ́nɛ, nyéná mɔ́ pɛ́ a tá éŋgɛ́lɛ́ janiɛ lá lóba a tá a pɔ. Mɔ́ ndé a tá a kaka muléma a la ó mbóa Pilato, a sɔsɔmɛyɛ mɔ́ ónyólá mbimba má Yesu. Nde Pilato a tá a nyaka ná a máwɔ̄ na wɔ́. Na mɔ́ a bélɛ́ mwaneda-bila, a ɓáísɛ́ mɔ́ ná ŋga a májinda wɔ́. Nde a láŋgwá ɓɛ́lɛnɔ́ níka na mwaneda-bila, na mɔ́ a ɓolá Yosɛf mbimba. Na Yosɛf a andá mbɔ́m, a sibísɛ́ mbimba má Yesu ó mbásá, a wúlɛ́lɛ́ mɔ́ ó nímbɔ́m, a nɛŋgɛ́lɛ́ mɔ́ ó sɔŋgɔ nyéná ní tá ní poá ɓɛ́ ó maɗále, a wúŋgúlánɛ́ ɗále ó mudumbu má sɔŋgɔ. Ndé Maria nyá Magdala na Maria nyaŋgó á Yosɛs ɓá tá ɓá ombwá ó wɛ́ni á nɛŋgɛ́ ɓɛ́lɛnɔ́. Marko, dom lá bepasi na mtoba. Nde bunya ɓá wumsɛ ɓó tómbinɔ́, na Maria nyá Magdala na Maria nyaŋgó á Yakobo na Salome ɓá andá benumba ó wala jɔ́kisɛ mɔ́. Nde ó búnyá ɓá ɓosó ɓá wóki, ɓá tá ɓá pɔ̌ ó sɔŋgɔ ó mbatá idiɓa kɛ́ wéi í níbúsá. Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálisanɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ ná, Nje amende sumweye biso dale o mudumbu mwa sɔŋgɔ e. Nde ɓá mamnɔ́ mísɔ, na ɓaɓɔ́ ɓɛ́nɛ́ ná ɗále dí sumwá ɓɛ, ndé dí tá dí kolá ɓwambí. Bíŋgédinɔ́ ó sɔŋgɔ na ɓaɓɔ́ ɓɛ́nɛ́ esomba moto é jái ó diá lá môm é ɓɔ́ti mbɔ́tí ní masáŋgɛɛ́ na ɓaɓɔ́ ɓá manymɛɛ. Na mɔ́ é kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lo sí manymɛ́yɛ́, lo mapúlisɛ́ ndé Yesu nyá Nazarɛt nú tá nú ɓomá ɓɛ́lɛ́ ó mbásá. A mápumbwa, a tití wan. Wúma ɓá tánɔ̄ ɓá nɛŋgɛ́lɛ́ mɔ́ yîn. Nde binyɔ́ alá, lo láŋgwe ɓókwedi ɓáō na Pétro ná a ló binyɔ́ ó ɓosó Galiléya. O tên ndé ló mɛ́ndɛ́nɔ́ jɛ́nɛ mɔ́, ka ná a kwálánɔ́ binyɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá búsá ó sɔŋgɔ, ɓá nyá mǐlá, e ɓánjá sówasòanɛ na manyáká ɓá tá ɓá léá ɓaɓɔ́. Ndé ɓá sí ta ɓá láŋgwea tɔ moto tɔ lambo, e ɓánjá ɓá tá ɓá bwa ɓɔŋgɔ. Ndé ní póndá á pumbónɔ̄ ó mbatá idiɓa nyá búnyá ɓá ɓosó ɓá wóki, a sɛlɛ ndé búse ya Maria nyá Magdala, nyéná á tánɔ̄ á búsísɛ́ midí má ɓoɓé sǎmbá. Na mɔ́ ála, á láŋgwea ɓá ɓéná ɓá tá mwembá na Yesu, ɓéná ɓá tá ɓá bwá ndutu ɓé ya pɛ́. Ndé ɓaɓɔ́ ɓá seŋgínɔ̄ ná eloŋgɛ́, ɛ́nɛ́nɛ pɛ́ na mɔ́, ɓá sí ta ɓá dúɓɛ. Ómbúsá níka tá pɛ́ á búséá ɓá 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 bú ó mbadi ní pɛ́pɛ́. Póndá ɓá tánɔ̄ ó ŋgeá wala ó eyídí. Ndé ɓá tá ɓá wá, ɓá láŋgwea ɓánɛ́ ɓá pɛ́pɛ́, ndé ɓá sí ta pɛ́ tɔ ɓá dúɓɛ́ ɓaɓɔ́. Nde ó búsá nika na mɔ́ á búsɛ á dôm na mɔ́, póndá ɓátánɔ́ ɓá ja ó téɓedi. Na mɔ́ á saáka bú ní sí dúbɛ́ na ɓwambí ɓá milémá mábū. Onyala na ɓásita ɓá dúbɛ́ ɓá ɓenáɓɛ́ ná a pumbú. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ala ó wásē nyɛ́sɛ̄, langwéá bato ɓɛ́sɛ̄ myango má ɓwǎm̀. Núndú dúbɛ́ ndé á dubisa ɓɛ̀, a mɛndɛ́ joŋgisa ɓɛ̀. Nú núsí dúbɛ́ a mɛndɛ́ kwésa ɓɛ̀. Ndé byemban ɓé mɛndɛ́ ɓɛ́, mwembá na ɓá ɓená ɓá dúbɛ́ ɓé ndé ná ɓá mɛndɛ́ búsisɛ medí má ɓoɓé ó dina lâm. Ɓá mɛndɛ́ tɔpɔ lémɛ lá pénya. Ɓá mɛndɛ́ kwɛ nyam á myabá. Ɓá nyɔ́di tɛ́ lambo dí māɓwánɛ́, dí sí maɓolánɛ́ ɓaɓɔ́ ɓoɓé. Ɓá manɛŋgɛ́lɛ́ mǎ ómɔ́ny á ɓaɓóedi, na ɓaɓɔ́ ɓá bɔ́lɛ.” Ndé sáŋgó á ɓɔ́lɛ́nɔ̄ kwálisanɛ ɓaɓɔ́, na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ɓɛ́ ómɔ́ny, á já ó día lá môm lá lóba. Na ɓaɓɔ́ ɓála ɓá láŋgwá wúma ésɛ́. Ndé sáŋgó a tá a ɓolá mwembá na ɓaɓɔ́, á ɓámsɛ́ eyala na byemban ɓéná ɓé tá ɓe ɓolanɛ.